Okay. Do ass e jo. Do sinn ech jo. De gäile Kéis. Jo. Wat wollts de? Oh, hei, Tina ass och. Jo, ech si schonn an WoW dran. Oh, wow. Wow. Ja, ech hat gëschter mam Jo e bësse weider gespillt, well. Ech hat gesinn. Ech hat gesinn. Jo, awer net vill. Ech hunn iech beobacht. Awer net vill. Net vill gedu. Tina, wéi ass et elo mat Overwatch 2? Ähm, ass dat elo eppes fir dech? Ja mee, nee nee, ech froe just, wäers de dat och spillen? Mee anscheinend, also wann dat stëmmt wat de Mike gesot huet, dann ass et jo gratis. Jo. Dat heescht wann s de Overwatch schonn hues. Jo. Dann Ech si mer do elo net méi esou sécher. Ech mengen et waren och nach Ännerunge komm, datt de Multiplayer insgesamt Free to Play soll ginn. Ja, ech weess net, wéi An gutt ech dat d'Lootboxen sollen se raus, mengen ech. Oh, schued. Wow, ech mengen dat huet nach ni e Mënsch gesot. Ja, waren déi Lootbox bei Overwatch jo awer okay. Also du hues dech ëmmer beschwéiert, ech kréien alles ëmmer duebel. Ja, ech, ja okay, vläit gesinn ech dat elo vun der, vun enger, vun der falscher Säit. Also ech wier trotzdem dann och ni op d'Idee komm Lootboxen ze kafen. Nee, ass jo Quatsch. Bei de Flëppegem. Bonsoir. Bei den, den Flëppen hiren. Treffen mer eis op der Höllenfeuer-Halbinsel. Treffen mer eis op der Höllenfeuer-Halbinsel. Ma mir waarden do. Mir, Ech si schonn mir do. kommen dann nach eng do. Ass dat dee wou ech matmaachen? Ja. Das mag sein. Oh, ech muss souwisou nach 5 Minutte waarden. Ech hunn nach hei déi Wach. Ja, ech hat gëschter gesinn. Wou bass de da gëschter erëm gefreckt? An ech muss der eppes zielen. Ech hunn während dem Kacken hunn ech gekuckt, wéi s du spills. Lo virdrun. Ech hunn Ah, ech? d'Wiederhuelung vun dengem Stream gekuckt. Nee, den, de Case. Ah, sou. Ech hunn nach net gespillt. Ah, okay, Gëschter d'Wiederhuelung. Owend. Ja, d'Wiederhuelung vu gëschter Ja. Owend. Du, du, du drécks egal wat do. Ech ka jo, ech krut gesot, keen, keen, oder Nee, egal wat. nee, dat was du drécks, geet guer net. Dat huet guer kee Sënn. Okay, nee, ech muss mal, ech muss dat dat souwisou nach enk alles duerchkucken. Wou sidd Ech hunn, Dir? ech hunn mech nach net vill domat befaasst. Nee, alleng schonn, dass de eng Pestilenz op e Géigner ganz alleng setz. Dat huet guer kee Wäert, Pestilenz ze man. Mike, so mer wou ech hin muss. Ja, déi ass jo. Wat, wat ist, ja, Pestilenz, jo, dat, dat zitt jo ëmmer nëmme vu Géigner zu Géigner. Dat ass genau dat. An heen drénkt awer Pestilenz, wann nach guer keng Vergëftung um Géigner ass, guer keng Krankheet. Dat bréngt iwwerhaapt näischt. Wat ass dann, wat, wat wieren da Krankheeten? Mä Ma et kuck, fänkt jo scho mol Krankheet ass direkt mat deng. eisege Berührung a Seuchenstoß un. Genau, genau. Seuchenstoß mëss du nämlech och dann einfach mol sou random tëschenduerch. Du Dat muss ass halt kucken, sou. wéini deng Seuchen erëm fäerdeg sinn. An dann ass Genau, natierlech dat. siedendes Blut derbäi, wann déi Saache schonn drop sinn. Dat ass ëmmer gäil. Du mëss däi, deng eisege Berührung, däi Seuchenstoß, wann puer Géigner sinn, drécks de dann effektiv Pestilenz, fir dass déi Géigner alleguer déi Krankheeten hunn, an da mëss de siedendes Blut. Ei, weess de wat, där muss du souwisou nach e bëssen. Ech, ech gi mer elo eng Weak Aura eroflueden. Wéi, wéi gëtt dat nochmol? Wéi geet denn das nochmal? Du muss irgendwie dat, du muss dat erakopéieren, waart mol se. Du brauchst fir d'éischt mol den Add-on Weak Aura. Ech hunn Weak Aura, hunn, ah nee, ech hunn, hä? Ah, okay, déi iwwerlappe sech dowéinst. Ah, hei, Weak Aura, dowéinst dat dat. Paladin, ja okay, nee, dee brauch mer, dee äh, hëlleft mir elo net. Äh, kréien ech en Invite? Äh, ja, sicher, sicher. Ah, schon en. Ich auch, bitte. Äh, ma ja, dann. Ah, okay, da wat, ech ginn raus, Ich Mike, muss da lued d'Spiel, du mech. ich muss, ich muss d'Spiel jo net Tina, hues du deng neistarten. Fäegkeeten da lo placéiert? Ma jo. Nee, gell? Ech menge jo. Ma jo. Ja, ech muss natürlich nach bësse kucken. Komm, ech kucken dat mol. Äh, Weak Aura. Du muss an dein Fäegkeetebuch an dann. Oh, merde, déi dumm Sau. Äh. Offline. Okay. Okay, déi sinn och e bëssen, déi sinn och e bëssi staark. Okay, Moment, ich geh noch schnell Toilette. Sword of the Lich King. Death Knight Import. Wéi gesat si scho méi Kollegen dobäi. Sinn och unheilig, ja. Brauch ich süß säi Schlachtross. Ja. Ja, sinn umgaangen der lo ze sichen. Dat war dach, dat war dach, dat war dach. Geselligkeit. Ah, ma ja, kuck mol. Looss du mech an, Mike? Ja, hat ich doch schon, oder net? Ja, ich war, ich war schon beim Case an der Grupp. Also. Da muss den Case nach alüden. Ja, ja, ich äh, kucke gerade bei Liga, was ich kann. Da kënne mer Tina un sech heihinner porten. Gott, ey, wie kann, wie viel Ja. Werbung willst du, wie viel, wie, wie viel Werbung hat er gerne auf eurer Website? Ja. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Merci. Leichenexplosioun ass och ëmmer geil. Batsch! Todesritter, Blut, Frost und Heilung. Oh Mann. Fong, wann du sou kucks, ass den Todesritter e bëssen en, eng Kombi aus Krieger an Hex, äh, Hexenmeister. E bëssen. Ma ganz e bësse Pala mat dran, muss so wéi das. Ja, ja, ja. Mee Ech gesinn de Jon Hodler an der Ferne. Kommentare. Wer jodelt denn da mit seinen Hodeln? Muss eppes frupsen. Déi sinn do alle zu Scheisse schwaarz fir Vull. mech. Oh, du blöde Vull. Oh, so. Hm? Copy the group you want to import by clicking the comment. So, wéi vill muss ech denn elo hei nach? Oh, nach 5 Stéck! Oh, ist ja zum Kotzen. Oh. So, komm du mal her hier. Wat tötest du do? Peiniger des blutenden Auges. Ich brauch hier Blut. Ah, déi brauch ech och. Chat hei. Hues du Glyphe fir den, äh, fir den Ghoul geholl? Ja, an schon mal zu gutt Glyphe geholl vum Todesgriff. Äh, ich- Arx, wann du Kill mëss. Ja, dann ass déi erëm zeréckgesat. Mee ech mengen, ech hat elo eng aner geholl. Ech hat déi och kaf an dunn hunn ech schon nach. Ja, Ghoul hunn ech. Ah, ech hunn déi nach eng Kéier fir de Ghoul, dass deen erhält zusätzlich 40 Prozent eurer Stärke und 40 Prozent eurer Ausdauer. Ähm, dunkler Tod erhöht den Schaden oder die Heilung eurer Fähigkeit Todesmantel. Wow, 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 wow. Okay. Weak Aura hast du. So, das war schnell gegangen. Und da gucken ich nach Rotation. Ja, Tina, ich meine, wir müssen nicht sporten, das wäre das einfachste. Ja, das ist lieb. Geißelstoß. Ne? Wee, wee wëlls du stoossen? So, warte. Ja, ginn och Saachen ugewisen, déi ech nach guer net hunn, mee bon, ass egal. Ja, mä da so mer, gëtt et net op, gëtt et hei net Todesritter Fir Dummies. Rotation? Oh, gutt Tina. Hei, Profi. Haaptsaach ech hunn de Ritter vergiess, ech hunn einfach nëmmen Todesrotatioun. Todesrotation. Was ist denn die Todesrotation? Ähm, Bitte was? Moment, als wat sinn ech nach méi geskillt? Un unheilig. Unheilig. Unheilig, okay. Rotation. Ah, wëlls du dat och elo? Mhm. Ja, ech hat nach nämlech net gekuckt. Ech hu mer awer schonn d'Mik Aura erofgelueden. Ech weess net méi op wat dat war, wou ech, wou ech déi Rotatioun esou auswenneg konnt. Muss jo Mat eppes iergendengem. Awer Schurke. Geh du Kéis. Schurke hunn ech se och auswenneg kannt. Geet awer relativ schnell. Awer da stinn do Tonne Saachen. Soll mer einfach wéi ech meng Attacke setzen soll? Kampf gegen ein Ziel. Ein Ziel. Tina, bass du och grad bufft? Kann dat sinn? Ja. Okay. Lilly, hast du falsch fir mech auslännesch. Merci, ciao. Mee kuck, wa lo do Ah, déi okay, do sinn Rotatioun der. steet mat den, mat den Attacken all, geet dat duer, wann ech déi am Déngen hunn? Oder muss Nee. ech all dra setzen? Ja. Alles dran. Du kanns och deng Attacke mol eng Kéier bëssi liesen, so. Ja, do sinn der Tina, ech gesi grad, do sinn der zwar schon dran, äh, déi, déi mir nach guer net hunn. Ja, das Gut, Rotation ass Déi natierlech Ausbruch geduet fir an op dunkle Endlevel, ne? Transformatioun an äh, Seelenernter an se hu mer alles nach net. Oh, mäi Ghoul killt Käferen, der macht das schon. Todesmantel, dat ass äh. Jodenhodler incoming! Hu mer dann iwwerhaapt iergendeppes? Und wenn hereinbrechende Verdammnis prockt. Alter, wat ass da procken? Proc, dat ass wann s de en Zauber hues deen sech ausléist, wéi zum Beispill wann s de eng Verzauberung op denger Waff hues, wéi soe mer Mungo, an do prockt dann all, boah, soe mer 10 Sekonnen däi Buff, dass de dann 50 Beweglechkeet weider hues. An da muss de Todesmantel benotzen oder bei a plus 80 Runenmacht. Du muss halt ëmmer uewe bei denge Géigner muss de ëmmer deng Fäegkeete kucken, deng. Deng Seuchen sou wéi wéini se um ofticke sinn an dann halt Ja, erëm dat gëtt jo neie normalerweis mat setzen. Video awer Jo. Hunn hei Level Apokalypse hunn wir nach. Also ganz vill Géigner, déi ech net mitbekommen Merci, ne? Ah, Während Stoß, Geichen. de Grillrock! Hey! Bam, Junge! Eichenexplosion! Ja gutt, dat bréngt mer jo elo nach näischt, wann dat eréischt fir Level 80 ass, do kann ech jo mega vill iwwersprongen. Also dann eisige Berührung, sot der. Oh, mir ass kal. Jo, mir och. Mir och. D'Kéis mech beréiert mat senger eisigen Äh, Berührung. nee, als éischt mol Todesgriff halen ech elo mol dofir bei mech ze. Dann, äh, da sot der Blutstoß war et, ne? Ech war ganz daneben. Nekrotescher Stoß hu mär net schonn. Net. Kréien ech e GZ wann ech gleef ech hunn en Level up gemaach. GZ. Top, wéi Level hues de elo? Ah, kréien ech eng Aluedung nach? 59. Et war mer awer esou wéi wann ech mat mengem anere Charakter Level 59 war wou ech aus dem Ufanksgebitt erauskoum. Nee, ech war mat engem 57. Ech weess awer nach dass de direkt konns d'Tour verhalten sou. Ech brauch nach e bësse Blut. A mir mussen d'Tina nach Fir méi jeden Euro Euer auf der Tina liest elo mol nach seng Fäegkeeten an dann kochen mer eis. Okay, also Blutstoß mécht méi äh, mécht méi Damage wann pro Krankheet déi. Richteg. Ja. Dat ass also deng, dat ass also deng Standardattack déi s de ëmmer sou tëschenduerch War dat Okay. so eis eis Blutstoß? Blutstoß, déi A ballers wat de. ass eisige Berührung? Dat ass, domat fänks de un, dat ass déi Äisfauscht. Awer du ziels fir d'éischt bei dech. Ja, ja, also Dann mëss Oder de wann s eisige net bei hinne Berührung. stees, ne? Erf Ja, muss ja. angreifen. An da mëss de Blutstoß. Erf So, muss lass meng angreifen. Fro, Fro, lass meng Fro, wat sinn han Krankheeten? Mike, mëss de jeder gegen jeden, bitte? Wieso, wieso, wat hunn ech gemaach? Also, mäi Charakter ass op eemol einfach getrëppelt an ech wosst net wieso. Todesritter für jeden seiner auf der Ziele. Okay, wo sind die Krankheiten? Ich kann mich so gut überhelen. Was ist das do? Krank, eisige Berührung a Seuchensturz, dat sinn déi Krankheeten. Ah, ja, mee dat steet net dobäi, dat dat Krankheete sinn. Dat steet bestëmmt am Ufank. Unterkühlt Nee, das do Ziel steet, und äh, Frost, Am steckst steet mit dem virdru gesot. Frostfieber an. Ja, okay. So. Ah, okay, Merci, also Mike. eisige Berührung, Bitteschön. Seuchenstoß an dann äh, Blutstoß. Okay. Kënnt da lo hei An sou da Cookie derbäi? Wat Pestilenz. soll dat dann? Okay. Soll abhauen dat Ding. Pestilenz mëss de, wann Pestilenz, de ja. schonn deng Seuchen, also deng Krankheeten op engem Zil hues an du muss awer nach en anert Zil ugräifen. Dann drécks de Pestilenz, da kréien nämlech all déi Ziler déi déi Krankheet op sech. Ja, also wann s de puer Da Mal. mëss de schéi siedendes Blut. Kocht das Blut An da aller klage Feinde dat. innerhalb von 10 Metern und verursacht 89 bis 107 Schattenschaden. Verursacht zusätzlichen Schaden an Zielen, die an Blutseuche oder Frostfieber erkrankt sind. Dat heescht, Ne, da mëss de op alles ronderëm Damage, Tine. Todesgriff, eisige Berührung, Blutstoß, Ja, okay, an da kanns de. Seuchenstoß, Pestilenz a siedendes Blut. Jo. Okay, an Direkt dann, am do. an da sou Saache wéi äh, hei äh, Blutstoß, Geisselstoß an äh, Todesstoß kanns de ëmmer erëm dotëscht. Also awer eréischt nodeems de Krankheeten drop hues. Wann ech dat elo richteg verstinn. Ech hunn guer net esou vill Dénger. A Knochenschild a. An Leichenexplosioun ass wann der scho Géigner vreckt sinn, da kanns de hir Läichen explodéiere loossen an da mécht dat ëmmer Damage. Ech hunn net esou vill Dénger, ech hunn net esou vill Plaz. Mia da gees de an däin Interface an da setz de der Leechen derbäi. Leichenexplosioun, oh ech mengen ech muss bei mär Lehrer, ech mengen ech hunn dat net. Bei mäi Proff, so. Oder ass dat an Talenter? Okay. Oh, fuck, man. Krankheiten, Schaden im Laufe des Leeft hien da lo fort? Wou wëll hien dann? Gefällegst hei ze bleiwen. Wat has gesot kann ëmmer mol rëm maache Geisselstoß. Äh, Blutstoß, Geisselstoß an äh, Todesstoß kannst du ëmmer rëm dotëscht maachen. Awer réischt nodeem Krankheeten drop sinn. Du muss Leichenexplosioun fannen. Kanns du mech da bei porten, Mike? Ja, ech mengen mir mussen awer bei Port stehen dofir goen. Please. Da waart, ech gi lo dohin. Ähm. Ech déi just nach killen. Ech kucke mol. E Lehrer mengen ech fannen ech just. Jo, da muss du zeréck an, an deng Dings. Ja, ech wollt grad soen, dee fannen ech just äh, do. Wéi ginn ech iwwerhaapt mäi Ghoul lass? Also. Dee wëlls de net lass ginn. Jo, dat heescht, dee soll de ganz Zäit bei mir bleiwen. Ja. Ganzen Am beschte, jo. Zäit. Dee rennt déi ganz Zäit mat dir. Permanent. Jo, dee mécht mat dir Damage, ne? Mhm. Awer wann ech net kämpfen, verstees du? Jo, da looss e mat der lafen. Wisou? Dee gehéiert zu dir. Dat ass däi best Buddy. Oder fills dech bësse bedroht vun em? Jo. Sou, ech gi lo bei, bei Port steen. Muss du gees beim äh, Me Too nee entschëllegt. Schädelkreischer. Nee, Schädelkriecher. Oh, oh, ech hat Dama, äh, Dama weider gekuckt. Ech nach net. Wéi eng Episode hues du da gekuckt? Ech si lo réischt bei der zweeter. Süß. Okay, mä da schwätze mer iwwer déi. Ech hunn déi zweet och net fäerdeg gekuckt. Äh, hutt Dir net och hues dech net och e bëssen onwuel gespuert beim Kucken? Nee, eigentlech hunn ech immens sympathiséiert. Pardon. Ja, ech hu jo scho vill True Crime Saache gekuckt, awer ech hu mech nach ni esou onwuel gespuert bei eppes kucken. Ech weess net, Richtig faszinéiert eklech. mech, faszinéiert mech ëmmer déi Saachen. Ja. Ja, Ech ja. hunn eng, eng morbid Faszinatioun fir déi Saachen. Okay. Dat heescht, déi zweet hues du och net ugefaangen? Nee. Ah, okay. Ass dann deen. Wirkt einen Feind und bringt ihn bis zu 5 Sekunden lang zum Schweigen. Okay, dat ass en Ënnerbriechungszauber. Ass an Ja, dee mee Steen. Leichenexplo Ah, deen ass Leichen uewen. Leichenexplosioun hu mer nach guer net, ne? Natierlech. Wisou soll ech se da schonn hunn an du net? Ech weess net wou dass. Deng Talenter hues schonn all verginn. Nee natierlech hues se net. Ech hunn nach een Talent. Ech hu meng Talenter all verginn. Kann dat da sinn dat Leichenexplosioun een Talent ass? Jo. Wieso hues de dat dann nach net besat? Dat ass dach mega wäit uewen. Ech? Ja! Unheilig, ne? Oder war dat Blut? Ja, unheilig. Heimtückische Stöße, Virulenz, Morbidität. Wou geet dann hei nach méi bei den topege Steen? Bin ech denn doof? Oder ass dat op der anerer Säit? De Bundestunnel leeft hei mat mir. Ah, heihin seet en. Dat si jo alles passiv Saache bei den Talenter. Ech ginn nämlech bei den alen Talenter grad méi eens. Ja, okay, dat ass alles Oh, passiv. hie war drop. Oh. Fuck. Wieso lafen ech méi séier wéi de Jo? Was denn da los? Furor verbessert die unheilige Präsenz. Gruftfieber, Knochenschild, Geiselstoß. fannen. Leichenexplosioun net, wat ass dat do nach? Ech mengen mir hunn eis e bësse verlaf. Oder ass dat am, am Buch? Ech sprange mol hei erof. Oh, do ass es och net. Ech waarden dann hei, ne? Ja, elo hunn ech mech komplett verlaf. Dat do ass jo richteg bescheuert. Sinn ech dann ze Nee, mir mussen, ähm, Moment. Mir sinn eemol falsch ofgebout. Firwat hunn ech da kee Skillpunkt op Leichenexplosioun? Wat ass denn do geschitt? Wou bass de Mike? Ech sinn eng Etage ze déif erofgesprong an elo sinn ech komplett hei. Oh Merde. Ech kucken eng Kéier deen, deen. Du kënns dann net méi eraus. Na Mike. Un sech kann een och bis ganz erof goen. Wanns du lang op Kaffi hues an dee giffs maache goen, kéints mer ee matbréngen. Interessant. Ech sot just falls de Loscht huet op Kaffi. Mee wanns du Loscht hues op Kaffi, da géi der erof a maach der een. Nee, da muss ech erëm do laanscht lafen an dat nervt mech dann. Oh, ech hunn ee Skillpunkt vergiess do ze leeën. Ah jo, ok, gutt, da kann ech se net hunn. Da muss ech kucken, wou waarde bis den nächste Level. Ech sinn nach e bësse méi behënnert gesprongen, Mike. Mee ech sinn erof op eng aner Plattform erofgesprong, wat ausgesinn huet wéi e Wee, wat awer kee Wee ass. Moment, wann ech lo duerch mäi Portal ginn. Nee, Merd, Schäiss, nee, dat geet net. Also hei ass e Ruhesteen. Mee ech weess net, ob mer dee kënnen benotzen. Hunn ech grad e bësse Muuscht-Steen verstanen. Well deen vläit e bëssen ze héich am Level ass. Ach Quatsch. Ech sinn de Jodenhodler, fir mech ass näischt ze héich am Level. Ok, wéi kommen ech elo erëm zeréck? Muss ech mech elo wierklech an Orgrimmar erëm porten? Jo. Och Mensch. Ah sou, fir hei erauszekommen, oder wéi? Ja. Ah, dat wär gutt ze wëssen. Nee, du gees net an Orgrimmar, Tina. Also, ech ginn net an Orgrimmar. Nee, du gees net an Orgrimmar. Wisou? Well s du um richtege Kontinent bass. Ah sou. Tina ass um richtege Kontinent. Mee Tina huet déi ganz Ufanksquests nach guer net. Dach, ech hunn déi dach mat Iech gemaach. Oder net? Dach, du hues. Déi hei. Ech nach mat Iech gespillt. Ja, awer net. Ah, sou. Uh, an der Schermwelt nach net. Jo, mee da waart, da looss d'Tina da mol bis virun d'Dier goen. Tina. Ja. Géi bei de Mir zwee gi mol Flugmeister. virun d'Dier. Wéi? Géi bei de Flugmeister. Oh mäi Gott, wou ass hei Flugmeister? Oh Mann. Fro eng Wache. Déi soen der dat gären. Oder klick et da bei der, bei der Lupp uewen. Ah. Oh, si freckt. Gesondheet. Merci. Ah. Wat bass du freckt? Jo. Oh. Hunn? Okay. Oh, ech mech schon e bëssi erkaalt. Ähm. Oh. Nee, wo ass De deen Kéis dann? misst awer dann och heihinner kommen, falls et sollt klappen. Mä ech sinn, Ah, do ech sinn um ass Wee fir an d'Schermwelt. Sou Tina, ne? Bass beim Ja. Fir an Flugmeister. Wou bass du d'Schierbelwelt. dann do? Oh, ass jo erofgefall. Ech? Ah, Ja. Scheißdreck. Mir hunn dat do gelevelt. Du bass an Durotar. Mä jo, well ech mäi Ruhesteen nach an. Du muss dann op jidde Fall, Tina, An ganz am Orgrimmar hat. Süden op der Kaart, Sümpfe des Elends, muss de goen. Oh An mei, ech hu ech mech muss awer an ganz ronderëm, dunkel Festung, äh, schwarze Festung zeréck. Äh. Meng Läich ass et jo nach, dass oh nee. Meng och. Freet mech eppes, da freet mech eppes un. Jo nee, okay, ech muss wou schon héieren, dass der Ruhesteen do ass, wou ech Bescheed. Wou ass däi Ruhesteen? An Orima. Wisou dann do? Ja, well ech dat gëschter net geännert hunn. Mä da komm mam Tina zesummen. Ah, mä jo, mee. Mike, ech mengen, mir mussen hei laanscht. Okay, Tina, aus Orima raus, lénks. Si goen net an Orima. Jo, mee dann ass et ja. Bass schon ënnerwee fir an d'Sümpfe des Elends? Ech? Nee, Tina. Tina. Nee, ech Déi mécht wëll ënnerwee hei bei de Flugmeister kommen. Ma Haut eng Wache. Haut hunn ech méi gedronk. Haut sinn ech. Äh, Raus! Haut. Äh, Oh, mee seid doch net sou. Ech haassen dat déi Stad hei. Ech ginn hei guer net eens. D'Stad ass och scheiss. Kuck hei op der Map ass en hei. Ass en awer net. Wéi eng Stad bass du? Wéi? Ass net deen do? Ja, nee. Ass Tina an Unterstadt? Genau do. Ja, ass en awer net. Dach. Wou dann? Ech gesinn e vun hei. Hien do, hien do. Oh, deen Fettsak steet drop. Tina, déi mat Oh nee, sinn ech lo rëm erofgefall hei wäint denger. Ah, ech kommen hei ni méi raus. Sümpfe des Elends, ass esou. Bitte, jo. An dono trëppels de rof an d'verwüstete Lande. An dann ëmmer dem Wee no. Dem Wee no Richtung Süden. Hey! Jo, mir haten dat, Jo, mir haten dat gëschter e bëssen anescht gemaat. Nee. Ja, mir och erof, einfach erofgetrëppelt. Mir sinn d'Sümpfe des Elends geflunn, mir sinn erofgetrëppelt. Wéi wëlls de da soss dohi kommen? Ech weess et net, ech mengen, et géif vläicht nach een anere Wee Oder ginn. vläicht en Tram geholl. Ja, de Gaasperech, dee fiert elo net nëmmen op Gaasperech gläich, mee och a Sümpfe des Elends. Jo, dofir huet de Bausch sech agesat. Oder och Esch genannt. Deep shit, bro. Jo. De ganzen Tour hei ronderëm lafen. Sou, an da ginn ech awer erëm an Traumar an da ginn ech erëm e puer Quests ofginn, well dat do packt jo keng Sau. Nee, mer kënnen och guer net hei décksen. Porte, mir sinn ze niddreg Oh, am Level. ass jo ultra Näischt ass wäit. ze niddreg fir de Jodenhodler. Dach, dat schonn. Dat ass jo mega wäit. Dat weess du guer net. Ech sinn dout. Ech hunn dat nach guer net getest. Ech Nur ginn well et een awer hei net bal vum testen. Zeppelin erofgefall. Oh Ah, do Mann. ass een. Do ass e Ruhesteen, äh, ne, Versammlungssteen. Ech testen et awer net express. Mhm. Hat er vielleicht in seine Story geguckt? Gott sei Dank. Gott sei Dank, da is er ja. Gott sei Dank is vorbei mit der Übeltäterei. Mensch, man och gleich Musik un. Da fetzt et awer so. Dann ja, da fléien se. Fezen. Fezen. Ja, uewen eriwwer Irgend eppes random lauschteren. Nee, keen, kee Feuerschwanz. Partymonster, was? Dat ass alles demoraliséierend, so wéi das. Dat ass esou ultra wäit, do brauch ech eng Véierelstonn bis ech do kommen. Ass net wouer. Kuck der dat un, dee beweegt sech jo bal guer 20 net. Minutten. Jo, kéints jo e Buch liesen, den Tina kuckt dann net op d'Kaart, genéiss e bëssen d'Landschaft ënnerwee. Ech ginn dann normalerweis Kaffi maachen oder ech Wëlls ginn de op Kaffi? d'Toilette. Jo. Wëlls de Kaffi? Jo. En Espresso oder e Kaffi? Den duebele wann ech will. Ech ginn e Kaffi maan. Net dubbel Déi Espresso. Zäit has mär och nach ee laanschtbruet. Ech hu grad haut en T-Shirt u vun Overwatch 1, wou elo Overwatch 2 erauskomm ass. Dat net schéin? Ech hunn deen, ech hunn du mech dowéinst haut entscheet, Ech hu wéint deen denger, zum, ech hu wéint denger elo eng kleng Drëps an de Kalzong gemaach. Den Nostalgio-Case. Ech hunn, nee, ech hu mech haut dofir entscheet, den, mäin Overwatch 1 T-Shirt zum Schaff-T-Shirt ze degradéieren. Oder sollt ech besser soen, wat ass denn, wat ass d'Géigendeel vun degradéieren? Moment. Einen Moment bitte. Ich hab's gleich. Ich hab's, also jetzt hab ich's gleich. Ze ernennen, zum Schaff-T-Shirt ze ernennen. Nennen. So nennen. Schön. Ah, die nächst groß, äh, nee, eng geringe Glyphe. Oh, freck, nee, die groß erhebliche Glyphe ass eréischt op Level 80. Fuck. Awer eng geringe Glyphe kéint ech nach Jo, et hat ee schéi Momenter an Overwatch 1, an elo ass et fäerdeg. Ech brauch mol hei e Feilkommandant. Jo, elo waarde mer mol Overwatch 2 of. Ech wäert et awer op jidde Fall testen. Jo, jo. Se hu jo laang genuch dru geschafft, se wäerten scho iergendeppes dobäi geduet hunn. Ass jo laang genuch näischt méi passéiert, dann kënn jo och elo mol eppes Anstänneges passéieren. Jo, jo, jo. Déi Säckdréier do. Där wär op de Sak hei. Dat si déi, ech weess, mir spillen de Classic, mee am Retail gesinn déi Flugmounts jo ëmmer nach d'selwecht aus. Dat sech do och näischt drun ännert. Jo, mee well keng Sau méi heihinner kënnt. Well keng Sau méi Flugmounts benotzt. Also, keng Naja, se sinn, Fixer sinn méi. awer, naja, se si awer méi schnell wéi deng normal Flugmounts. An du kanns während se flitz kanns de Kaffi siche goen. Kanns du och mat dengem Flugmount. Ass richteg. Einfach ausriichten, Autorun an dann Kënns ab. erëm a flitz an engem Bierg. Du vläit? Feilkommandant Talvos, Salut Monsieur. Dir stierft. Ja ok, mat dengem eegene Flugmount flitz du och eng vill, flitz du einfach e bësse méi héich an da kanns du eng eng direkt Linn fléien. Jo, ech hat gëschter eng Kéier kuerz an däi Stream eragekuckt, wou ech, wou ech ënnerwee war. War schéin. Jo, war wierklech schéin. Ja. Ech war just gëschter ferm duercherneen. Ech weess net, wat gëschter lass war. Ah, wéi ass gëschter? Du Aarsch. Nee, äh, méi wéi soss. Net, ob ech soll soen, awer ech hunn geduet, nee, komm, looss. Ja, mee méi wéi soss. Dat Das war. bestimmt hien do, deen et mécht. Ja. Och wann s mat mer eleng gewiescht wäers. Iergendee kënnt elo an Discord a seet, oh, dat ass gëschter. An da geet en erëm. Ciao. Spast. Ah, schéin. Du ass jo eens. Ech ka mer geridden. Ja, ech war gëscht meng Auer sichen. Oh, lo war ech War beim och ganz Leeren schéin. grad ech Idiot. Och ganz schéin. Wat War ech ganz Strecke, frou. oh. Du dierf een am Stream soen, wat s de bezuelt hues. 3,8. Jo, dat ass eng Auer. Dat ass eng Auer, jo. Gutt, da war eng Fläsch Schampes derbäi. Du hues elo Zeetgor muss brennen. Wee muss Hues du brennen? déi? Den Zeetgor. Hues du déi? Ja. Maache mer déi zesummen? Okay. Mä da waart op mech, ech sinn direkt do. Ne, ech Ech sinn, Du hues déi äh, Quest nach guer net. Ah, wéi wëlls du dat da wëssen? Mir hu gëschter d'selwecht opgehal. Hu Wat, mer ech ginn net. awer Ech hunn dohannen elo schonn nach, aner wat ass Quests dat gemaach wéi s du. dohannen? Schreihals, Quack, Lufthans. Hues du net, well s du léif bass an hues op mech gewaart. Äh, ah nee, Kee Meter Untersuchung weider komm. der Absturzstelle muss ich nach ofginn. Oh, Merde. Oh, sind, oh, nee. Ass nach Wat, kee du bass Meter kee Meter weider weider? komm. Ja, Tina, äh, bestëmmt, bestëmmt bass du e bësse weider komm schonn. Ganz e bëssen. Ech ginn Vue do hannen. dat Ich déi komm vum noch. selwe fléien. Muss du déi och nach ofginn? Ja. Ah, ech gesinn dat dunkel Portal Mech gesinn ech mécht dat schonn. nämlech nervös, wann ech iergendwou Fragezeichen nach op der Map op hunn. Ah, ech gesi keent. Dat ass och praktesch. Also, Ah, du hues kee Quest-Helfer. Nö. Hien huet mech jo. Ech hunn Kéis gëschter de Wee gewisen ouni Quest-Helper. Obwuel hien en Servo huet. sou, Servo sou alles auswenneg. Jo Och gutt, elo wann wann d'Scherbenwelt seng säi Zweet Heemecht Lieblingsgebitt ass. war, dann dann weist man sowas nach. Fir mech war d'Scherbenwelt ëmmer esou Mëttel zum Zweck, ëmmer fir e bësse weider ze kommen, awer. Jo, jo, ech war ëmmer frou wann ech se net hu misse man. Da wou ech Ech muss elo nach eng ugefaangen Kéier hunn. an d'Sphären leere, an de Leerengrad. Ah, solle mer déi Muss Quest och. hei ronderëm nach maachen? Leerengrad, Moment. Ah, Moment, Wat da ass kuck ech mol. Leerengrad Also déi nach? hei zitt sech zu zwee, wéi mer dat. Sou, ech fléien elo mol an d'Ralmar an dann sammelen Wéi ech déi do mol hei? e puer. Oh, Déi ech hunn nach im Quests. Notfall? Ja. Oh, Zeppelin-Trümmer sammelen. Ah, Genau, mee dat dat kann ee zitt sou, sech. dat kann ee sou Sou by the way niewenbäi. maachen. Mee de Leerengrad ass do, ech weess net, ob s de déi hues. Wou ass Leerengrad? Im Notfall? Du hues bestëmmt nach déi Pre-Quest. Also ech hunn nach, wieso kréien ech meng Quest scho net méi op der Säit ugewisen? Wat ass dat do? Du hues bestëmmt nach déi virdrun. Ah nee, du hues déi, ah nee, de Kéis huet déi jo. Ech hu kochendes Blut. Ah, Leerengrad, jo, hunn ech nach. An äh, Konstruktions... Du hues bestëmmt esou Lager, eng Sphär äh, an denger Täsch, Mike. Sphär. Ah, dat ass déi. Ech hunn Z-Zack Splitter. Nee. So, äh, Nee. ech weess, ech si bësse spéit un, mee ech hu gläich, ech hu gläich Gebuertsdag. Mm, soll mer eppes feieren? Oh. Nee, net groussaarteg, ech wollt just iesse goen. Ech brauch mol en Alko wat heemecht. Ja, mee ech wëll hien da Just wierklech, so. also ech feiere gäre mat em, mee ech weess net, ob hien dat wëll. Nee, Hien mä kann ëmmer froe wéi mol, mat well d'Saach ass, Ech mengen net. kuck, d'Saach ass, wann den Alkohol zum Nee, nee. Beispill samsdes feiert an du wëlls och samsdes feieren, Ja. dat wär Ja. Kacka. Fro dach einfach, ob hie wëlles huet, säi Gebuertsdag ze feieren a wéini. Ah, dat ass hei. Nee, déi, déi hunn ech nach net. Hues de déi net? Déi kriss de awer och do hannen am Zirkuslager. Also do niewendrun. Ech hunn awer elo do alles ugeholl. Ech hu guer keen Aarsch an der Box. Wann dat normal steet. Wann et normal steet. Dat poséiert ëmmer sou mega op senge Fotoen. Du hues och keen Aarsch an der Box. Ween? Oh dach. Ah, ech hunn. Oh dach. Ween ass dat, wou keen Aarsch an der Box huet? Ah, hei dat. Ähm. Heide, heide. S SCBY Linn. Dat mech Si ëmmer live, sou. gell? Tina, fro mech da näischt sou! E Ganz léif bestëmmt. Mee. Nee, keen Arsch an der Box. Oh, lo hunn ech do uewen eng Quest ofzeginn. Mannst huet dat lo sou gewierkt op senger Foto. Ja, mee kennt een dat dann? Wéi? Kennt een hatt dann? Nee, nee. Ech man lo mol déi Ich denke Fußsoldaten net. hei. Das, wann du net grad op Tuning-Treffs bass, dann wahrscheinlech net. Äh, nö. Mir hate jo lescht Joers d'Gespréich, wéi eng Leit sech mat hire Leideschafte komplett identifizéieren. Jo. Mä esou a sou Leit zum Beispill, sou déi op Tuning-Treffs ginn, awer och Leit, déi Techno lauschteren. Ah, haut Ech lauschteren Techno. Gutt Ja, mee- Case. Ne, ja, nee, et gi et ginn der jo awer och, äh, bei deenen ass dat wierklech esou, äh, do gëtt et näischt, gëtt et näischt anescht, déi lauschteren och näischt anescht wéi Techno, gell? Ja, mee war mer dann net iergendwéi mat 16, 17 och esou mam Metal? Nee, nee, ja, ja gutt, do ginn ginn et awer dann Mëtt 20. Ja gutt, ginn Leit, déi ginn halt ni erwuessen. Ja. Naja, jidderengem och dat, wat e gäre lauschtert. Jo, fonnt dat war elo eng schéi Konklusioun, dat kënne mer och elo esou stoe loossen. Ech mengen ech sinn ukomm. An denge Mëtt Zwanzeger? Oh Tina, du muss Do sinn scho laang ukomm. Du bass leider laanscht. Bei där steet och gläich eng 3 virdrun. Ha! Waarde mol nach zwee Joer, gell? Ah, ech si falsch hei. Hyper, Muss scho lo am, am, ähm, am Sumpf des Edens man, du fressen alleguer. Nee, am Nee! verwüstete Lande maachen. Du gees erof an d'verwüstete Lande. Oh, herrlech. Oh, lach mech net aus! Oh, stell mol vir, do Nee. mega um Levele, gell, an sech gewonnert, firwat net virugeet. Ja, dat wär mer nu mol opgefall. Also, verwüstete Lande, ja? Ja, einfach Okay, riit vläicht erof, man riit elo erof bëssen an dann méi duerch e gréngt Damage. Ja, do Portal. gëtt et sou en, do gëtt et e Wee. Ja. Uh, ech ka jo reiden, dat ass och wéinstens gutt. Do gëtt et esou e grousst Portal. Do gees, do hëls de d'Quest virun der Dier an da gees de derduerech. Derduerech. Ja. Portal ass relativ kleng, op der anerer Säit gëtt et grouss. Ja. Sinn hei Wou een awer Géigner? nach net duerch konnt goen, huet een et awer schonn op dëser Säit grouss fonnt. Boah, kuck wéi cool. Ja, obwuel et wierklech guer net grouss ass. Nee, an dann. Wann ech mat dem Schwert vergläichen an. Uldur, nee. An da bass de da duerchgaang an dann hues dech eng Kéier ëmgedréint an hues geduet, Wow! Fällt mer dat, dat Portal direkt op? Ja. Ja. Einfach südlech lafen. Einfach Richtung Süden. Da so en décke Krater virun der Dier. Hei sinn iwwerall Kratere, Mike. Nee, nee, en décke Krater. Mä hei hei sinn iwwerall déck Nee. Krater. Ja, de nee, Krater nee. ass op der Map agezeechent. Wann opgedeckt ass natierlech réischt, mee bon. Awer ëmmer dem Wee no, Ey, was? ja? Oh, mäi Ghoul ass guer net do. Awer ëmmer dem Wee no. De Larvenschlitzer. Alter, 3300 Damage, bös. Tuk tuk. Hm. Dat och. Ech muss ja nur eng Kéier an meng Astellungen kucken, ech kréien meng Quests op der Säit net méi ugewisen. Das war blöd, ja. E bëssen. Oh, dem hunn ech grad den. Ech hunn et fonnt, ech gesinn et. Bass du sécher, dass dat dat Richtegt ass? Gëtt dach bestimmt just een. Das dunkle Ass richtig. Portal. Et sinn 3 Portaler, wann s dat falscht hëls, da gëtt däin Account geläscht. Das, das Du dunkle muss eng Rechnung vun Portal. 50 Euro bezuelen. Account geläscht wegen blöd. Mee dat wier vläit eppes, dat géing Blizzard elo maachen, weess, fir e bësse mat Gambling anzebezéien, sou. Ja. Ah, däin Account ass blockéiert, iwwerweis 50 Euro an dann. Ech sinn do! Hallo. Oh, wat mécht de Jodenhodler? Oh, du bass hei, Expeditionsrüstungslager bass du. Do kommen ech och elo hin mol. Hues d'Quest virun der Dier dann ugeholl? Ja. Ok, dann. Hab ech wohl. Dann hau rein, du. Ech ginn déi elo hei of an dann hunn ech déi, déi alleguerten hei un, oder Du wärst So. so. ophalen ze paréieren hei, du Wichser. Äh, déi eng Quest hu ech net verstan. Do soll iergendwou e Kessel stoen, wou s dat Blutt muss dra schëdden. Verstinn déi Ja, fucking stinn Fro net. déck. Ech verstinn déi verfickte Fro. Wou, wou Steet steet och deen riese dann? Kessel. Bei deene Géigner, oder wéi? Nö. Virun der Dier. Okay, awer ech maachen elo mol eng aner Quest. Nie Uh, ohne dat war Seife eppes waschen. gedréckt. Wéi eng Hütt ass dat, déi do? Da hat jemand halt Holz vor der Hütte. Ech mierken, du liest de Questlog. Ja. Sou wéi een dat deemools gemaach huet. Ech hat deemools och kee. Quest Helper. Doch, ech hat, ech hat Quest Helper. Relativ. Ech weess net, ob ech e wéini ech en hat, mee ech hat en awer. Ech hat en och net direkt vun Ufank un, awer iergendwann, wou een bis Stonnen domadder verbruet huet, Quest-Texter ze interpretéieren a südwestlich von a blablabla, hat een dann awer eng Kéier Quest Helper. Obwuel ech muss soen, hir Questlogs sinn meeschtens ganz gutt geschriwwen. Sou dass et awer ouni Problemer solls fannen, wann s de e bëssen Richteg, wann s de e bëssen ee Fouss virun den aneren kriss. Naja, et geet, wann d'Drop-Chancen och nach mega kleng sinn an du weess mol guer net, Ja, ob da s de bass de déi richteg iergendwann Géigner net méi iwwerhaapt sécher. kills. Ja, da bass de iergendwéi, Hä, si ech Wann s de richteg? iergendwéi 15 gekillt hues an 't ass nach ëmmer näischt gedroppt, da bass du sou, dat ass dach net wouer. Ma ech war elo zum Beispill esou falsch gelaf. An war mer dro war mer opgefall, well ne näischt komm ass. An war mer dronken. An dunn ech d'Quest elo gelies. Sou. Ech brauch eng Schmatt. Wee bréngt da Wee säi bréngt säi Meedche mat? Meedche? Quest beenden. Ja, annehmen. Kraft und Ehre. Hallo. Tuk tuk. Vertraut niemandem. Sou, dann hunn ech Wir sind 3 die Fackeln. Verlassenen. Feelt mer nach eng Fagel. Oh hei, Mann gegen Mann. Ech hunn d'lescht Kéier eréischt e Video gesinn, wou ech déi gesamt Storyline vum Arthas, also wou déi erkläert gouf, an eréischt ab do weess ech firwat se déi Verlassenen heeschen. Sinn se net verrode ginn iergendwéi vun him? Nee, hien huet sech einfach, hien huet sech einfach Nach ass ewechgemaach. duerch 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 Nordend gemaach fir dem fir iergendengem hannendrun ze lafen. Ah, okay. Äh, dem Dämonen Subsi ja nee, dat war awer virdru schonn. Mee hien hat dunn, hien huet do, jo, deen deen quasi dann a Warcraft 3 dann do Genau. Stunk gemaach huet an d'Dämone befreit huet, deem ass en dann hannendru gaang. Dunn huet en d'Schwäert fonnt an dunn ass de Geescht vum Lichkönig, deen huet Besëtz vun em ergraff. An Ech dunn géif ass, gären den Original Lichkönig eng Kéier gesinn. dunn ass e gutt topeg ginn an du huet en säi Papp ëmbruet. Jo, oh jo, dat war Lordaeron huet en dat Bestëmmt gemaach. ëm Geld gaang oder sou. An dunn, voilà, dunn huet en d'Sylvanas dann ëmbruet, zu senger Banshee gemaach an huet alleguerten déi, déi gestuerwe sinn, huet zu Untoten zu senger Arméi gemaach. Jo, dat kenne mer jo scho, also dat ass jo. An dunn. Ass jo nëmme logesch. Dunn ass den Uertes. Ja. Uertes. Den Uertes. Den Uertes. Dunn ass de Geescht, huet, also huet de Geescht vum, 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 vum Lich King, also d'Präsenz vum Lich King, huet en halt quasi sou matgedeelt, dass en an, an, an Nordend muss an d'Plaz vum Lichkinnek anhuelen. An dunn ass en dann den Helm siche gaang. D'Kap ass e siche gaang. Dunn ass en Lord Helmchen ginn. An dunn huet en, dunn huet en eben, dunn huet en eben hei, hei Dings, Kalimdor, nee, d'östliche Königreiche verlooss. An alleguerten déi, déi heen dann zu senger Undead Army do gemaach huet, déi huet en einfach sëtze gelooss. Ah, dowéinst verlassen, déi verlassen. Ja, déi hu sech da vun em ofgewannt. Déi, déi em dann net blann hannendru gelaf sinn, déi hu sech em dann ofgewannt an déi hu sech dem Sylvanas ugeschloss. Wat och elo keen séier gudde Choix ass, fannen ech elo, mee. Standard op erer Kasern, westliche Hütte verbrannt an Stall verbrannt, ok. D'Sylvanas war mol eng Kéier cool, ier et ondout war. Wou et nach näischt un hat. Jo, et hat mol manner un, awer dat huet lo net cool gemaach. Also net méi cool gemaach. Kee Gezei unhunn mécht iech net cool, mierkt iech dat Kanner. Fucking TikTok Bitches. Oh, ech kréie bal nëmmen nach sou Saachen op TikTok. Nëmmen nach Fotzen, Ja, mee Ja. da kucks de ze laang. Nee, da Ja, kucken mee ech ze heiansdo, laang. kuck, dann, pass op, de, de Big. Werdegang ass dann deen, Big. da skippt een direkt, da skippt een direkt. Very big, big. Mécht een da puer Mol direkt esou skippen an dann iergendwann kënnt e Video, do hänkt een dann, keng Ahnung, 3 Sekonnen ze laang drop an da mengt den Algorithmus erëm, Ah, Ah, dat schwéngst du net. Ah, de Bundeshunn! Wat mëss du hei? Ech batschen. Ech brénge Geeschter ëm a sammelen Zeppelinstécker. Kënnt se erëm hei looten? Hey Jo, weis mär mol wou dee Kessel ass, ech fannen deen net. Oh, weis mär mol wou dee Kessel ass. Ech hu lo aner Misär. Ja, dann ech kee rëm. Nee, da waart, ech kommen. Ah, ass dat dat Zännrad villäit op der Map do? De Kessel ass net onbedéngt kleng. Ech weess net, ech hu keen Zännrad op der Map. Ja, ech awer. Muss der halt die Kessel, muss Komm, ech weisen der. Der sech mat sengem Zännrad. Ech weisen der lo de Kessel, Bitch. Ja, weis mal. So, ech meng Quest oh. Wix kannt. Ech muss meng Questen awer séier ofginn. Just nach zwou Minuten Tina, gëss de Zäit. eens? Ja. Well wann s net eens gëss, da kënnt den Uertes dech sichen. Nö, ech ginn eens. Okay. Zahnrad, du le äh, dat Kessel ass hei, du lees hei der Strooss no an du kucks du no riets wann Schrift. Ah, mee dann ass Zahn, dann ass dat Zahnrad, ja genau. Ah, oh Gott, den ass jo wierklech. Kann ech den nach iwwersinn? Rot ech och. Mee mär däerf jo ni eppes soen. Ah, hei sinn ze vill Leit, déi klaue mer all meng Mobs. Ma. Möpsens. Meng Möpsis. Sou, dir Geeschter, kommt elo hei. Ah, dee bleift natierlech dohanne stoen. Da bleif halt do stoen, da leck mer am Aarsch. Jo, schéiss vun hannen op mech, dat ass mer doch egal. Esou, oh, oh, déi sinn, oh, déi gräife mech guer net un. Wou ass mäi Ghoul? Ah, mäi Ghoul kämpft mat deem. Ah, bréng en ëm, du hues jo 40 Prozent vu menger Stäerkt. An Ausdauer. Oh. Haha, das ist meiner. Nervt halt just dass de wierklech näischt fir deng Klass hei kriss gell. Ja, das ist wirklich nëmmen dat eent, ja, nee, das ist wirklich net dicke. Tötet Grillrock Flinsterauge, äh, Finsterauge und bringt Grillrocks Augenklappe zu Zezack. Lo kréien ech mäin éischte blo Géigestand vun hei. 14 Minutten. Verschidde Saache géingen enger Frostskillung e bësse méi hëllefen. Mee fir mech ass et halt einfach guer näischt dobäi, gell? Ja, déi meescht Saache si fir Frostskillungen, déi s de kriss. Néierens Stäerkt drop, gell? Zum Krieger an deemools gemaach? Näischt. Goer nix. Mir han in die Röhre geguckt. Äh, ja, ech wollt grad froen, ob déi scho Platte konnten unnehmen, mee jo. So. Wat nun? Ja gutt, da kënne mer halt e bësse méi laang nach an där schéiner Rüstung ronderëmlafen. Ja gutt, äh. Ja gutt, äh. In der Nähe des Belagerungsturm der Allianz von Zedgor blasen. Wo ass dann hei Belagerungsturm vun der Hei gëtt Allianz? iwwerhaapt näischt Deen geblosen. doten? Jo, hei ass en. Kuck mol un. Aha, Utrak. Da komm, ech brauch nach e puer Su Reiderfuzzis. Do ass nach een. Nach zwee Stéck brauch ech. Da kommen ëmmer déi deegelass Spannen do eraus. Méi awer och net, wéi et schéngt. Mee dach! Ah dach. Hä? Hä? Oh. Sinn och Käferen. Tina, hues Ah, ja, Spaass? Käferen, net Spannen. Ja. Recht. Gut. Du hues Bësse müde, natierlech ech Recht. schlofe bal an, awer ech hu Spaass. Jo, mee dat, dat ass bei WoW esou, dat gehéiert dozou. De pure Grind-Spaass. Bal näischt méi Looten und leveln. Besseres. Et gëtt bal kee Spill, wou s de besser kanns eppes nach dobäi kucken, wéi bei WoW. Ja, dat ass wouer. Diablo geet dat zwar och gutt. Ja. Oh, mir dat blöd Ass lo en Knochenmalmer Expeditionsbus Blut do. Oh, benötigt blutendes Auge. Oh je, ich brauch doch noch so Wichser um Päerd. So Ah, das ist noch Päerdswichser. neu. Okay, oh, muss ich noch sechs sammeln. Also wéi zum Päerd Marc hei. Ne? Wieso komme grad so vill Géigner gelaf? Ah, wonnerbar. Was Willkommen beléift. zu Scherbenwelt. Dankeschön. Aua! Du Spast! Schéisst emmer sou Feierball an de Réck an op eemol gëtt se sou gekropt. Komm hei! Get over here! Komm hier. So, dat hu mer gemaach. So, ech hunn elo nicht genuch Geescht op d'Panz gehauen. Ma wéi gräift da lo? Ja, dann äh, komm du nach. Und dann huelen ech mal de Kolleg do hannen awer och op sengem Wollef. Kolleg Amboss. Ja. Oh, du domm Sau, du dommt Stéck Schäiss. Ah, da gräift dech cool. Oh, Merk. Kënns du da lo hier? Oh, du mëss dat schon. Wieso schon? Also. Ech krut eng eenhändeg Axt. Axt. Ganz neu von Axt. Mike. Ech fand dat awer gutt, dass dee mech beim Sammelen net äh, ënnerbrach huet. Ech wollt se nämlech grad klaue kommen. Jo. Oh, dummer Himmel! Dummer Himmel! Dummer Himmel! So. So, ee blutendes Auge hätt ech mol erëm. Also eppes kann ech der awer och ginn. Jo. Easy. Upsi. Fatfingered. Get over here. Hm. Äh. Do misst et nach en Add-on ginn, dass all Kees wann een Todesgriff hëlt, dass, dass dee Soundfile sou misst kommen. Du kanns en Emote man. Ja, et goufen nach ëmmer déi, äh, déi Add-ons mat Sounds. Jo, Ja, och déi Comic Comics. Add-ons an sou. Ma dat ass de Comic. Puff Ping Pow Wann an s sou. de Crit gemaach hues. Ja. Ja. Huet de Schills awer net ëmmer domat gespillt. Dach. Ech hat sou een och. Awer och net ëmmer, also en huet awer net ëmmer domat gespillt. Net mol hee war sou. Oder ass e? Challenge, e lieft jo nach. Lieft jo nach. Lebt ja noch. Ui, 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 nein, geh weg, geh weg! Nee, war awer och ëmmer e gudde Streamer, hunn ech fonnt. Nee, nee. Rich mat Leib und Seele dobei. Jo, hëllef, au! Ech war scho wäit fort. Säi Zelda Video hunn ech deemols ganz gutt fonnt. Oh, hei si mer falsch. Wou ass dann dee leeren grad wou ech Sou, da komm du mol hei. Kleng Tipp vum Profi, Passt op den Todeshäscher op. Ah, has Dee de kann den sech gutt uschläichen. Géing een net mengen, kann en awer. Äh, den Teufelshäscher, net Todeshäscher. Déi maan halt net vill, vill Kaméidi, he? Op eemol war d'Saach do, déi Louder. Op eemol waren do déi Louder. Wou stung d'Saach do? Ah, do muss ech laanscht. Ech hat geduet, et wier e Wal, deen hei iergendwou géing kommen, awer nee, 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 nee. Rückenbrecherpass. Hei si mer richtig. Genau. Sou, sinn ech bal fäerdeg mat mengem Zeppelin-Gedöns. Ech mat zwou Kichten. An du och nach. Oh. Hallo Gut, dat dach Kreaturen der anstänneg, du Tiefe. Stéck Schäiss. Oh, da sidd jo alleguer iwwert mär am Level. Dat ass awer nit schlëmm. Ech Hei halte mech bal erëm kaputt. gestuerwen, wat ass denn hei lass? Was ist denn hier los, Leute? Auge von Gilrock. Ja. Wo, wo kënnt de Feierball dann hier? So en Feuerball, Junge! Ah, elo, da schlechte Moment elo gewiescht fir de Respawn. Oh, hei kann, kënnen déi Seile mol ophalen, déi ganz Zäit iergendwéi unzegräifen. 40 der Splitter? Ech kommen herno erëm, dat dauert net ze laang. Jetzt ass elo zwee Ech Level. géing am léifsten eng Kéier an Auktiounshaus Ech goen, brauch fir nach mol. zwee, zwee Guckelier. Ech brauch eng Fackel. Mei. Iesse, seet se. Mei, ah, da sinn all zwee do. Ah, do, do. Leit sinn lo mol dout. Ech hunn eng Fackel. Sinn lo mol dout. Ech ginn lo schnell iessen. Ech iessen och ganz schnell. Si gespaant. Brauche just eng hallef Stonn amplaz An vun enger. Schmiede des blutenden Auges Ja, du kanns, du entzünden. kanns mech mol. Upsa. So, bis direkt. Scusi. Jo. Ah, okay, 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 okay. Ah, ich check's. So, ech hat eng Quest hei einfach an engem, an engem Géigestand, einfach an engem Bischi stoen. Ech misst elo mol eng e bëssi verkafe goen. Sou schlëmm net. Ech och. Hei elo nach eng ofzeginn. Verlieren dat, Hëllefvoll Befestigung im Notfall. Ah, dat sinn déi do. Wo ass mäi Ghoul? Jo, dann ass e tot. Du muss en ruffen. Au. Pelzerzeisen, nee dat do sinn d'Wierm. A lo sief frou, dass de Totenerweckung hues, soss géing en all Kéiers ëmmer nëmmen, wat ass et, eng Minutt halen. An du bräichs all Kéiers eng Reagenz dofir, fir en ze ruffen. Lo geet einfach esou. Ah, dat nervt mat dem scheiß Knochenmalmer Blut do. Ja. Schon mega lang dofir. Oh Mann. Äh. Oh, hei, lo gräift mech da net ëmmer un. Oh, nach een. Okay, da waren wir kurz noch erëm d'Alien erëm laanscht beim PvP un, Idioten. So. Und Trümmerteil. Schön. Gesondheet. Merci. Hei lo fal dout ëm. Okay. So. Dat muss da lo hei nach verbrennen. Ech nervt Schneewittchen ins Feuer. Wir haben keinen Ring, wir haben Schneewittchen. Och komm, oh, mir fehlen noch zwee vun den scheiß Dinger do. Das muss ich noch verbrennen. Bitte. Ah, brav, mein gute Ghoul, den huet ganz alleng een ëmbruecht. Netter Typ. Oh Mann, wie dumm. Ui, 1177 Damage. Das hat reingeschallert. So, was ist mat dem Gucki hei? Ja, dat muss de opsuckeln an dann zeréckbréngen einfach. Misst een awer nach ee fannen, ne? Oh, lo laaft mär da net zu 6 hannendrun, hutt är se nach all? Klimpi getéitscht. Schéngt es. Oh, dat do gëtt et der net. 2, 4, 6, 7 Stéck! Oh, 8. Mir lafe grad zu 3 Stéck hei ronderëm, gell? Eng kënns de Mike oder brauchs de Hëllef? Oh, ech si Profi am Fortlafen, ech kann dat nach ëmmer gutt. Ech kommen zou der geridden. Oh, ech kommen och gläich zou mer. Ah, du bass schon méi wäit ewech, ass dem Kéis seng Läich. Okay, ciao. Jo, wou ass da lo sou Gucki? Ich finde keins. So, déi hätte mer fäerdeg. Kann da net sinn. Virdru sinn der 3 Stéck do geflunn. Muss elo ze wäit. Boah, dat ass awer e Stéck. Nehmt diesen Splitter, benutzt ihn, um ein Auge von Gilrock zu behexen und bindet es an euch, kehrt dann zu mir zurück und nähert euch dem Kessel. Es wird das Auge anziehen. Du, weißt du? Ja, du kannst zu diesem Auge, gell? Ja, das sind die gréng Guckien. Ja, genau. Mee déi fléie jo awer einfach hei, oder net? Déi fléien do ronderëm, jo. Jo, ech hunn nach kee fonnt. Virdru, wou ech nach guer net gekuckt hu wat ech hu misse maachen, do si se mer begéint. Mhm. Elo, wou ech Oh, ech weess, hat wat ech muss Chance, war maachen. direkt nieft mer, wou ech angehauen hunn. Nee, eng besser Box, endlech. 21 Stäerkt an 31 Ausdauer. Ech ginn ëm. Haaptsaach ech kann einfach näischt vun deene Saachen wou ech ugebuede ugebuede kréie benotzen. Jo, ëmmer dat deierst huelen an da verkafen, ne? Hei lo attackéier iergendeen, stell dech elo net. So. Do ass eent. Haha. Ich habe Auge gekriegt. Oh nee, nee! Nein! Wieso war ich da lo so low? Ja gut, das wann die ganz Basis pullt, ne? Da kéint normal schief goen. Dat ass richteg. Kuck wat ech grad einfach sou fonnt hunn. Oh jo sécher. Oh ma jo sécher. Du bass mir awer een. Jo, bei engem Leerwandler. Och nö, lo muss ech erëm e Gucki fannen. Wéi ass dat Hei, denn? ja. Hei, doch, Pack dat dech ass- direkt de Schwieren derhat. Ech stelle mech lo einfach hin, well virdru war d'Gucki hei geflunn. Ech stelle mech lo einfach hei hin. Ja, lo gesinn ech der hei wéivill. Lo sinn ech um Kämpfen. So. Nehmt das Spiel, benutzt ihn, um ein Auge von mir zu Bindet es an euch, kehrt dann zu mir zurück und nähert euch einem, äh, meinem Kessel. Das ist aber nochmal der große Kessel do ënnen, oder? Äh, nee, äh, den beim Rückenbrecher gerade. Äh. Also dee wou s déi ganz Quests kriss, gell? Wou s de déi Quest Tree hues. Oh, mee ech weess net méi wou dee war. Ma uewen do. Ech muss eroplafen, op de Flugpunkt ass. Äh, Moment. Rückenbrecherposten. Einfach do bei de Kessel lafen. Rückenbrecherposten. Ass dat dee südlech? Südlech Dat ass oder dee nërdlech? südlech, nieft den Expedi Ah, okay, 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 Expeditionsrüstwagen. okay. Ah, okay, okay, okay. Alles klar. Dann lauf ich dahin. Am léifsten hunn ech Nagrand. Ja, dat ass tatsächlech dat schéinst Gebitt. Shattrath ass jo wierklech, also Shattrath, also well der vum Tarotkaart mat Shattrath ass. Fand ich ganz grujeleg. Also, dat war ganz schlëmm. Deegelass. Oh, ass dat eng scheiß Dropschoss. Leck mir de Vun. Äh, pardon. Zangamarschen hat ich och ni gär. Zangamarschen ass och ustrengend. Mee wou sinn déi scheiß Kanounen? Zelda vum Terrorcast ass scheiß, Nagrand ass scheiß. Äh, net Nagrand, Schergrad, pardon. Schergrad ass richteg assi. Oh, Schergrad. Schergrad hat ich eemol gemacht, war ich nie méi dohinner zeréck. Verständlech. Hei sti- hei stinn iwwerall där Kanounen, mee näischt funktionéiert. Du hues der just zwou op der anerer Säit, Tina. Du muss déi op der anerer Säit huelen. Soll mer där net e puer Add-ons eroflueden, Tina? Nee? Schon so midd, gell? So, all Kees, wann ech déi Add-ons wëll eroflueden, si ech so, ach, ech si sou midd. Du bist jo wierklech Oh, midd. ech si sou midd. Ech weess net, ob ech dat elo nach packen. Add-ons. Das Mike, an enger Dräiviertelstonn gi mer souwisou erof. Jo. Ma du maacht Schluss. Jo, da kënnt Dings, House of the Dragon. Ah ja, okay. Ech hätt gär GZ gespillt. GZ. Merci. Das Level 60. Ah, komm, ich bin Geld schon da. Leit fir se net ze verkafen, mee Ach, schon wieder kritt Strafverwertung. Ich krieg awer 17 Stärk bei. Du bist auch ein Klapper. Warum stoen se? Who the fuck is Gilrock? Autsch. Äh, déi brauch ech och, déi kann een zu zwee man. Déi ass nämlech e bësse méi äh, hart. Okay. Wann s de wéilt, ech killen lo just nach zwee, dräi Leerwammel an da komm ech dohinner. Mee dat ass dach deen hei ënnen an der Höhl. Deen hat mer dach Nee, schonn dat ass dee gekillt. bannen am Haus. Ass deen, ass dat deen ënnen an hunn ech scho geduet, dee wär an der Festung. Nee, dat deen ass hei ënnen, gëtt mer hei ënnen als deen ugewisen. Okay, da waart, da komm ech dohin. Ech fang halt an. Hei steet, da sinn eng Grupp réischt dofir. Déi hunn keng Ahnung. Keng Ahnung wéi mir sinn. Oh, stierwen. Ech hätt vläit net mat ganz ugeditschenen sollten ufänken. Äh, jo. Ech kommen! Okay, ech brauch ganzt Liewen. Moment. Virdrun hunn ech en alleng hikritt. Muss awer wierklech gläich reparéiere goen. Ähm, wou gesinn ech de Präis vun eppes? Andeems de driwwer gees. Un der Etikett. Nee, steet awer kee Präis drop. Oder ass dat en Add-on, wat ech hunn, wou direkt de Präis uweist? Bestëmmt. Nee, bei mär weist en och direkt un. Wann s de iwwer den Item gees, da weist en der ënnen de Präis un. Was denn do? So Runenmacht sammeln. Looten. Do, do sinn nur mäi Wuerm gaang. Ja, schon e Wierm. Wuerm? Ah, wéinst Blut. Ja, schon mal déi go, obwuel se guer net menger Skillung sinn, mee ech fann déi awer geil. Zemools se ze levelen. Ja, déi waren dunn iergendwann am Laf vun der vun vun hiren Patches war iergendwann war dat deen neie Ghoul. De Loris ass erëm do. Moin Loris. Wat ist denn Knochenrüstung? Ah, da war's bei Unlicht. Knochenschild ass bei Unlicht, gell? Mm, unheilig. Unheilig, ja. Sie ist ja die Ah, ja, wo se bis gewiesselt haten. Ähm, ech mengen, bis 90 gaangen ass, war den Knochenschild bei der Tankskillung. Dat ka sinn. Ja, et war vill hin an hier geswitcht gi beim Todesritter. Ja, ja, ja. Oh, so e Bluttank. Ech weess, ganz am Ufank war Unheilig den, déi absolut krassten Skillung, du war et Blut, du war et op eemol Frost. Das hat iwwerhaapt näischt scho vu mir. Brutal. Killt déi Sau dach. Also. Fléien ech enke bis bei d'Ralmer an da ginn ech an äh, Dings hei. Nei Attacke léieren. Oh jo stëmmt, oh mee bei mir ass nach e bëssen bis Level 6, ginn awer dann eréischt mat 60. Deen hä? Oh, do sinn ech. Et huet een net héieren. Was ass mat menger PS4 lass? Déi ass jo virdru bal ofgehuewen. Jo, dat war dach d'Verkafsargument vun enger PS4, oder net? Domadder flitzt de. Ja. Sou, lo, hopp, ma muss ech eng Kéier bei Zeppelin. Zeppelin, Zeppelin. Ginn net eens. Mat wat dann? Ech weess net wou ech Schreckensrufer fannen a Flammenschütt. Maja Tina, wëlls de dann net vläit eng Kéier kuerz erausgoen, der CurseForge eroflueden, oder vläit hues de CurseForge schonn, an der dann einfach Questie als Questhelper eroflueden? Dat heescht, da kréien ech ugewisen, wou wat ass. Jo. Okay. Muss ich ganz aus dem Spiel wahrscheinlich, oder? Yes. Okay. Also, wéi heescht dat? Curse Forge. Curse Forge. Forge. Download. Wat lauschteren ech dann do? Ass jo fuerchtbar. Du downloads bei CurseForge Add-ons erof. Ja. Genau, fir Minecraft, fir dass de bei WoW Add-ons hues. Questy. Ja. So, du muss och déi Leerwandler do killen. Von Add-ons eroflueden war nach nie so einfach wéi domat. Und da muss ich halt einfach rübersetzen, oder wéi? Wéi rübersetzen? Downloads dat einfach iwwer CurseForge. Ech kréien eng Zip-Datei. Nee, du downloads CurseForge als App. Ech hat geduet du häss CurseForge. Kuck mol bei dir obs de CurseForge schon hues. Du du du. Déi Leerwandler kënne jo guer näischt. Okay, do kënnt schon okay. Wo steht den? Ah, do awer. Dedede, schlubbedu, schlubbedem. Oh! Ah, Tina ist. Oh, wie dumm. Ist okay. Soss nach een? Oh nee! Kanns jo kucken obs de net nach een eppes gären häss. Ech hunn ëmmer gären den Damage Meter, ech hunn ëmmer gären den Barfender. Oh nee, wéi ass dat da lo gaang? Da kanns de deng A wou ass och mäi Ghoul? Deng Attackleeschten ëmänneren. Ech hu virdru gemengt, meng Mamm hätt mer geschriwwen. Et war de Papp mam Handy vun der Mamm. Tina, siehst du zou? Ja. Mamm ass net do. Se kënnt och net méi erëm. Gesondheet. Gesondheet. Merci. Was du mal doheem sou, hä? Zwar net. Wat, wat bréngt mer da lo Questen? Déi weist der op der Map, äh, wou deng Quest sinn. Déi fi net. Moment. Ah, warte mal. Ah, doch, lo. Da war wahrscheinlich net aktivéiert. Ja, lo. Doch, mä dat huet irgendwie just gebraucht. Ich weiß auch nicht. Ass si schon erëm do, ne? Tod und Verfall. Nerveg Quest dat do. Tod und Verfall ass mega gutt. Mag ich Tod sehr. und Verfall. Ein hohes Maß an Bedrohung. Totenerweckung, sou. Lo geet et un. Ah, endlech. Ja, verstell du schon un. Oh so, dee leschte Vull wäert jo elo hei nach esou en dommt Déngens derbäi hunn. Mike und der letzte Vull. Ah, das, das letzte Einhorn, entschëllegt. De Mike an de leschte Vull. So. Och e Film, deen ech ni gesinn hunn. Das letzte Einhorn. Ech mengen, ech sinn och ze jonk dofir. Wierklech mega luschteg, dass da nach keng Portalen an Acherus. Finn ech komisch du. Sehr merkwürdig. Sou, lo awer. Merci. Feet dann nur nach. Oh nee, oh, ist das so dumm. Oh, die dunkle Fürstin schütze euch. Ja, ech hätt lo alles kéinte matenee maachen, mee ech liese jo eent nom aneren an stellen da fest, dass ech puer Saachen op der Plaz muss maachen. Oh Mann. Sphäreneter, Sphäreneter. Auf geht's. Adios, Muchachos. Do feelt mer jo och nach eppes. Wat muss ech denn do nach maachen? Kampfhorn. Oh, dat hunn ech och nach net gemaach. Ech rennen hei vun Hipches op Häppches. Wow, okay. Virdrun hätt ech dat ni gepackt, mee nun hunn ech grad 5 Géigner matenee gebaatscht. Krass, wann ee mol eng Kéier seng Skill och e bësse kuckt. Weis mol. Komm. Machen wir do hënne nach fäerdeg. Dass mer lo hei nach äh, wéinst virun 8 Auer nach Level 60 ginn. Wo hab ich schon? schon? Streamen oder wéi? Ja, da schläft, da leeft nämlich House of the Dragon an dann äh, ginn ech dat kucken. Ah. Hui! Was man denn hier machen? Felshetzer. Moin Tina. Hm? Ui. Hm. Oh, moin. So, wo war dat do schon? Ah, los geht's. Wëll der net mat mir déi dote man, dann ass déi méi séier duerch. Äh, dach. Wo ass déi dann? Äh, Moment. Ich hab die noch nicht. Doch. Du hast die. Wo die ass. Oder schon schon fertig, ich weiß nicht. Nee, nee, das gibt, gibt nur jo gewesen, dass du es. Kampfform. Äh, ja, ah, doch, den. Äh, Aha, Megadon. den. Ah, déi heescht net, déi heescht net nëmmen esou. Jo, dann loosse mir Ech muss enker an Interface kucke goen. Also déi Quest ass hei bei mir. Ech huele vum Tina sou laang. Yes. Wie ass bei dir? Also ich hole Ah, der sieht alle gut, du. Mal da reden ich nach ein Quest so, wenn dann komme ich. Tina hier, Ich meine, die Haie haben Da noch ist halb noch irgendwo ein fertig, Quest, also muss man ein Ausrufezeichen. Oder muss jeder ich noch blöd. zurücklaufen. Mit du aus alles böse. Ah, Wo ist ah, den Maulschild? Judenhodler hast du. Mee do ass en Ausrufezeechen. Tina, gëff elo net topesch. Hei ass näischt fir dech. Nee, do ass en Ausrufezeechen. Okay. Ja, dat Spillche kann sech do elo nach e bëssi Da ginn zéien, ech ne? meng Quests ofginn. Jau! Oh, du bass beim Eeër, Mike. Ja. Ech sinn och grad bei den Eeër. Okay, Schon grad genau, ugetan. Mee ech kommen awer ruf erop bei dech lo jo. Ech rennen awer do net eng Kéier erof. Ech, ech sammele lo einfach immer nach déi Eeër. Fehlen nach 7. Mee du kanns erof fléien herno. Mhm. Also déi Eeër sinn do. Ah, okay. Ja, scheiß op, ech komm bei dech. Mee wisou kréien ech Merci. Gär geschéckt. Öffnen. Bollwerk. Jo. Öffnen. Oh, wo sinn ech dann? Komm, lo mir emol hei alles pullen. Wat ass vun esou en Elite? Äh, Torfall in ihrer Nähe. Nee, Déi Like maache the vill, Gamer. äh, déi doen der Fernwéi. Mee gräifen déi automatesch un? Wann se feindlech sinn, jo. Ja, Meeschtens schon. normalerweise sinn déi feindlech. Dat heescht, ech muss waarden, bis si fort sinn, oder wéi? Nee. Wéi? Nee, laf einfach duerch. Nee. Nee, laf net duerch. Sinn op de Stufen natierlech och vum Elite. Also, Äh, Case. Fragezeichen. Nee, okay, dann laf weider. Mir sinn net méi a Retail, gell? Hei huet Eliten eppes bedeit, hä? Ja, okay. Oh, merkt. Dat war de falsche Knopf. Wéi Level muss man hei bleiwen? 7, ne? Ja. Scheiße. Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, fuck. Dat war 3, 3 6 Géigner ze vill. Schön einmal an Tralma all Quasi zu. Schon neu sinn. Oh meng Idee. Kéis ass e Fuuss. Mhm. Dick. Ma hien ass schon an Trauma, an ech amuséiere mech hei ënnen. Schon gesot. Oh, oh, plus 2% Verbesserung bei Unheilig. Wow. Darf net wouer sinn, ech kréie mol eppes fir mech. Ass et dann och esou, well déi Anzeige sinn och heiansdo e bëssi lusch. Ech hat virdrun och e Géigestand plus 15 Ja, nee, nee, Prozent ech op hunn Unheilig an do war et Lieder. Ech hunn d'Quest lo mol ugeholl. Ja, okay, da verbessert dee wahrscheinlech Unheilig, awer du ver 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 verléiers awer vill Rüstung. Wéi eng Quest Maja, mat dat der ass jo dat, iwwerhaapt wat ech grad? mengen. Nee, nee, hei war Platte. Mm, anerer wéi s du, Tina. Ja, dat ass mer bewosst. Déi hat mer scho gemaach, déi s du muss. Ech komme Kéis. Oh, wéi riff fest ginn ech elo geruff? Oh Gott, dat ass mein Toun Ja. vun mengem Aarbechtshandy. Deegelass. Hallo. Ja. Ja. Kann ech? Weess ech net. Oh, Nee. vläicht. Nee, nee, awer net. Maache mer net. Eemol GZ wann d'Schrift. Hei si jo lauter Bösewichter. Wieso soll ech denn hei duerchgoen? So, ech komme lo eropgeflunn. Ah, Deegelass. Gesondheet. Gesondheet. Ech muss nach Skillpunkt verdeelen. Moie WoW Suchti, si grad am Grizzlyhügel, GZ. Merci, merci, merci. Grizzlyhügel, jo do wier ech och elo gär. Ja, léiwer wéi hei. Ja. Awer ja, da müssen wir duerch, ne? Da müssen wir duerch. Tralmar! Yes! Ech hat Frostpräsenz noch méi Rüstungswert. Oh, ich brauch noch der Blutpräsenz. Oh, Level 77, ein Träumchen. Das war die schéinsten Zäit. Sou, do sinn ech erëm. Dat war tatsächlech meng gréisste Sucht déi Zäit, Wrath of the Lich King. Meng och. Dat war ganz rau. Wou ech ugefaangen hu mat spille war Burning Crusade schonn eraus an dunn war Wrath of the Lich King ugekënnegt. An jo, ech war awer nach net Level 70 wou Wrath of the Lich King erauskoum. Ah, mee hei, looss mer So, einfach jo, wou ass meng lo déi Rou. Quest, déi s du wollts maachen? Ma da muss bei mech goen. Ass doch hei, ne? Ich bin gleich da. Jodenhodler an Bundesturn, ja. Jodenhodler, schreite zur Tat! So, Leute. Salut. Salut. Angeber. Ja, du gehst ein bisschen ënner hei. Ech si jo scho kleng nieft dem, awer. Ech kommen de Bierg awer dofir net erop. Ja, stell dir vir, du kéinst. Mir haten elo scho Goblins. Oh, ech lieben déi Attack do. Oh. Oh, déi. Déi war esou Wat? schön. Grünes Blut. Ass Tod und Verfall, ne? Oh, was weess ech. Ja, mee wat maan ech da mat deem blöden. Ah, du bass scho 60 oder wéi? Wat maache Ja, mir okay. dat hei? Ma mir gi lo hei op. Wéi hu mer déi da gekillt? Well mer kënnen, oder wéi? Well mer kënnen. Tja, ze kucken. Ne, hei si mer net richteg. Mir mussen op déi aner Säit. Oh! Okay, du bréngs erëm e bësse vill mat, gell? Fënns du net? Deen hunn ech net matbruecht. Ech war dat net. Ma dach. Et ass schonn ee vun iech ugegraff ginn. Nee, nee. Jetzt halt mal die Fresse, Junge! Ja, Nee, mee dat muss ech mer wieso? net bidde loossen. Offline. De Robin einfach, einfach fort. So kënne mer Das war lo bitte bei de richtege Wee Overwatch. goen. Mee do uewe kënne mer och hin. Ah, Ja, ja, do uewe kënne mer och hin. Hallo? Das ist dat, wat ech gemengt hunn. Naja, wat sees de dann? war dat bei Overwatch? Nee. Dach. Dach. Wat? Mei Schatz Blödsinn. Wat? Bitte wat? Mei Schatz schon Blödsinn. Nee, nee, nee. Er maat dat hei, ne? Ja, stell dich niewendrun. Mach wéi wann s op der Schaff wiers. Ja, wéi soll ech mech dann do stellen? Ech sinn alleng. Stell dech nieft de Spigel. Alle schöne Stécker verdeele mer grad. Dat gëtt erëm, dat gëtt erëm ellen am, am, I get no time. Ech loossen. dat gëtt erëm ellen am Wanter. Dauernd alleng. I get no time. You get me down. Schlëppedi. Oh, Schlapperdi, jo. Schlëppedi, schlëpp. I got no time. Déi wënschen sech och se wieren ni gebuer. Au! Oh, mol aner Musek un, déi do geet mir e bëssi op de Sack. Oh, hey, Läiche sprengen. Lieb ich. Do bleiwen just sou Stécker iwwreg déi ech ka looten, dat ass jo immens. Was war da nach eppes? Nö. Do ass de Kriegshetzer. Tja, wou bass du dann do mat denge Quests? Jo gutt. Mengen ech. Meens de? Oh, ich sinn mega midd einfach. Oh Gott. Ja, du kanns net ëmmer midd sinn. Du bist ja awer, du schaffs jo awer bei der Eisebunn. Ist ja mega Ist Si So. grad deen, si grad deen, dee gesot huet, ech ka mech mol net niewent dir stellen. Mä ja! Muss jo awer een do sinn, dee schafft, wann ech, wann, wann ech kengem kann nokucken. Kënne op déi aner Säit goen, well ech mengen do ass de Schmiedemeister, dee mer brauchen. Ah, ee vun der anerer Mir Säit. sinn awer nach esou Diener. Fester? Ech muss soen, ech si scho vill gespoilert ginn iwwer. Iwwer? Jeffrey Dahmer. Mä gutt, wat heescht spoilern? Dat ass e Kriminalfall, Fall, dee scho säit 20 Joer op ass. Dat ass wéi wann s de Zweete Weltkrich-Film gees kucken an du wéils wéils dech net spoileren. Mee wisou geet dat hei dann ëmmer net? Hm, wéi dat wuel ausgeet. Was den Wichser ech Schmieden besten Sägeklingskopf aha. Ja, mee muss deen net mam Schlëssel vläit? Huet dann een de Schlëssel geluut ouni dass en drëm weess? Nee, nee, ech hu keen. Oder? Nee. Oder ass dat do e Schlëssel? Nee, dat ass e Stab. Jetzt gëtt mer elo och hei net méi richteg op der Kaart ugewisen. Dat ass mega lusch. Da richteg hei wéi wie gëtt och hei näischt un. Jo doch mir muss awer hei ronderëm lafen de Schmiedemeister. Ass hei an der. Schmiedebestie sing sing Sägeklinges Kopf. Bei mir ass dat méi ënnen do an enger Höhl. Also net Höhl mee. Ech brauch Hilfe hier. Dankeschön. Ech seh eens mam Rescht. Kommt raus, ich denke schon, ja. Ass da bei dir do an enger Höhl? Nee, net Höhl, war keng Höhl, Entschëlleg. Schmiedebestie. Mee do. Ech kann net markéieren op der Map, dat ass esou kacke. An déi Richtung, ech weess net ob dat ee gesäit. Oh, vläit méi dohanne, jo. Also méi ëstlech. Ah, do gesinn ech och, gëtt vun vun engem Ausrufezeichen bei mir verdeckt. Ja, genau. Oh mei. Klappt dat? Ja, ech war lo Quests um liesen. Dat gëtt lo knapp dat do. Vor allem déi, déi heiten, déi dat Liewe e bësse schwéier gemaach hunn. Déi Kanounen. Do sëtze mech op Päerd. Ja. Soll mol eppes iessen. Nee, fir d'éischt op Päerd. An et kënnt erëm een. Am Fong kéints du och um Päerd einfach eppes iessen. E Stéck Hei, Kéis gouf an de elo Mond net frech, stieche ha? geet jo. So, ech mengen, hei kanns du eppes botzen. War uewen, ne? Adu! Ech menge ja. Kann een och iwwer BGs levelen am Alteraktal. Ech hunn dat mat 3 Chars gemaach bis op Level 70. Geil. An elo Dat wär versuch eppes ech fir op mech. Jo, kann, kann ee jo. Ech hunn en iwwregens Haut net fonnt. méi. Oh mei, et deet mer leed, ech hunn däi Stream guer net opgehat. Oh Ech sollt Mann. se soen, da wär et kengem opgefall. Mir wollt awer just éierlech. Ja. Ja, mee wollt mer nach esou eng erandrécken, esou, oh nee, do hunn ech, oh, ech hunn net opgemaach. Oh, upsala. Ah, hoppala. Also. Ah, sorry, et huet mech grad guer net interesséiert, wat s de erzielt Tina, hues. has du Sorry, meng geschockt? ah. Ja. Dat hues de awer elo esou klenglaut gesot. Ech hat en op. Ech Du hunn has ëmmer du en op. op. Ech hunn se souwisou ëmmer op. Ech hunn ech hunn Äech schonn erkläert, ech kann net zocken a streamen gläi, also an Ah Stream ja, kucken okay. gläichzäiteg. Soss soss brennt de PC. Ja. So, wieso kann ich das? Oh, okay. Lecken immer ein bisschen, so. Ja, BGs äh, wier eng Optioun. Ech géing mech, also dat géing mir awer richteg Spaass man. Ech hat de Kéis gëschter gefrot, hie sot nee. Oh. Dat wier eng Optioun. BGs. Mir si just eng hallef Stonn on. Ja, ech ginn se elo. Ass jetzt ein bisschen kurzfristig. Ja, der, jo, mä nee. Dee war just, dee war gemengt fir Dat war en hypotheteschen dee Nee. Moment. Ech sot jo awer net, nee, allgemeng. Ech soen. Is es wéi mat Koks, ne? Dat ass halt momentan nee, awer esou allgemeng kéint Dir jo. Oder? Kéis? Ass dat esou, oder? Jo, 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 jo. Jo, gesäis de. Ech hunn dat awer scho richteg interpretéiert. Dat ass anscheinend näischt, Koksen. Tjo. Gees dech eng hallef Stonn gutt fillen an dann dono wier et egal wat. Do ginn awer genuch Mike, Leit, leefs déi du? dat awer schonn Ja, mee dann muss de soubal no der deeër hallwer Stonn déi nächst Line erëm zéien. Ja, wat ass dat? An da fills de dech halt erëm gutt, ja okay. Mee Haaptsaach soubal gutt. d'Wierkung noléisst, fills spiers de dech méi schlecht wéi virdrun. Haaptsaach et ass gutt. Nee, huelt keng Drogen, ech man de Geck. War alles e Witz. Sagt nein zu Drogen. Ech sag nein zu. Oh, wéi vill Quests een hei nach huet. Ah jo, lo Moment, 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 Moment. Elo, elo geet deen hei mol eng Kéier bei säi Klassenlehrer. Dat ass eng, jo. Dann kucke mer weider. Das schwarze Tor. Ja, Ech fehlen einfach, einfach 4, 4 Todesritter am WG so an enger Grupp. Dat wär Kretz pur, ne? Ja, mee du wärs der momentan souwisou ganz vill do hunn. Nee. Ja. Spillt kee Mënsch, dat ass en Nischecharakter. Äh, hei Segelklinge, hutt är déi? Ah nee, déi muss muss also Junhodler nach man. Sou, Blutstoß Rang 2, So, ech si strangulieren. fort. Okay, Jo. Tschussi. Ciao mit V. Ciao, schéinen Owend. An fir dass de Case net seet, dass ech nach ëmmer zimlech laang online sinn am Discord, Mensch, ech gëtt den Discord aus an dann eréischt de PC. Dat ass wierklech héieren. Nee, ech sot der, ech hunn der beim Kacken nach d'Widderhuelung gekuckt. Ah, ja, okay. Okay, tschüss. Ciao. Ciao. Wieso kann ich dat hei net benotzen? Äh. Oh, de Simon spillt Resident Evil 2. Oh, okay, den HD äh, Dings. Ja, okay. Ma Äh, de den Gruß HD, wäert ech also den ausriichten. Gruß wäert ech ausriichten. De Freiden huele mer erëm op. Freideg geets Kriss weider. du äh, den Chat, du schwätz, du schwätz hei elo vum äh, YouTube Chat. Wisou kann ech dat do net uwenden? Dat Si. nervt mech. Mech och. Leeft, leeft esou grad besser, kann dat sinn? Gutt. Du hues halt de Virdeel dat deng dat dat direkt nei Videoe ginn direkt. Si. Das si. Lo maan ech nach Teufelskanone. Kuck, ech kréien dat blöd Déngen do net gekillt. Ech komme kucken. Oh Tina. Oh, ech si sou midd. Oh so. Jo, Tina. Ech sinn op der Aarbecht bal agepennt. Tina, du Ja, du gläichs kanns dir awer, bei ville du Saachen. kanns awer net 6 mol soen, ech si midd. Ech si midd. Ech mengen, Tina ass midd. Mit dem de Sunsilent the Mooing. Ja, oh, dat ass Schocktober. Am Fong ass dat déi Zäit, wou een elo misst. Ja. Wieso geet dat net? Oh, Annie the Duck Mee ech spillt hunn. D&D. Wieso? Weess du wat ech maache muss? Ah, mech meng Flügel. Ah. Oh, mat weem muss ech schwätzen? Ah, dat ass Dungeon Master. Ech war do. Ech hat einfach easy peasy kéinte benotzen. Ja, hast du Ah, nee. Nee, Tina huet sech ze vill op säi Questhelper verlooss. Ja. Tina, dat ass en Ufängerfeeler, okay? Du Noob. Ja, en Noob-Feeler. Ech ginn iech geschwënn en Noob-Feeler. Du Noob! Wallah Krise! Mä léif op, herno ass Tina onmotivéiert fir ze spillen. Ah, hei leien déi Zeppelin-Stécker, okay. Oh, Merde. Ass do erëm am Box gaang. Okay. Krass wéi vill Damage schon den automateschen Ugrëff mécht beim Todesritter. Damasch, Damasch! Mit Vollgas auf des Monsters rüber! Booty Bros. So, wat gëtt dann hei nach esou gespillt bei mengen bei anere Streamer? Den Trymacs, dee mécht natierlech wahrscheinlech erëm Pack Openings, oder? Ah nee, e spillt net. Also Haaptsaach sech opreegen iwwer iwwer Glécksspill, an dann awer Pack Opening maachen, ne? Tja, an huet den nämmlechten T-Shirt wéi ech, just am wäissen. Den T-Shirt hab ich auch. Mam Mohammed, Mohammed Ali drop. Säin T-Shirt ass awer net gestreckt. 30 Stéck Zeppelin-Stécker muss ech sammelen. Was ass dat da fir eng nerveg Quest? Tina säin T-Shirt ass net gestreckt, dat ass allerhand. Wem säin T-Shirt ass net gestreckt? Trimax säin. A grad bei wäissen T-Shirte gesäis dat ganz gutt. Ja, ja, ja. Schwaarzen T-Shirten ass dat nach zimmlech egal. Dat ass esou e schéinen héichwäertegen T-Shirt, gell? An dee gesäit esou ranzeg aus, wann en esou, also wann e, also wann en esou ass. Jo, do gesäis de et net. Do. Sorry, da bin ich raus, Leute. Ah, de Copex ass online. Jetzt spillt den eng Ronn DayZ mat mer. Oder spillen nach bis Level 60, da kann ich natürlich och maachen. Wéi vill feelt der dann nach? Äh, 4 an eng hallef. Oh, dat geet awer nach. Ja, dat sinn zwou Questen ofginn. La paloma blanca. I am just a bird in the sky. Ech maache wierklech grad déi nervegst Quest, also déi mat den Zeppelin-Trümmer. Ech halen op. Tina, wéi Level hues du dann? Ah, Gina, mach doch nach bis 59. Merci, ech wënschen och nach, ech wënschen och nach e schéinen Owend, mee et geet souwisou net méi laang, also bis allerspéitstens véierel op 8 an dann ass Schluss hei. Dat ass awer wierklech allerspéitstens. Well House of the Dragon muss gekuckt ginn. Muss ee Game of Thrones dofir gesinn hunn? Jo, mécht scho Sënn. Awer muss de net. Ech muss mech eng Kéier druginn mat Game of Thrones. Kann jo net sinn, datt ech weess, ech muss Du muss dech mat ville Saachen nach druginn. Ja, Game of Thrones ass awer dat Wichtegst. D'lescht ass guer net gefrot. Ah. Ah. Ass egal. Ah, es wird nächst Feier, Tina. Ech muss de Ruhm. Tom hat gär deng deng Dingens Blu-ray. Du hast ja doch, ne? Wat? Dat heescht, ech hätt se gär geléint, Tina, geléint, net Game of Thrones. Du wollt hast se ja net doch, ne? klauen. Nee, ech hu ech hu guer keng Game of Nee? Thrones. Nee, nee, iwwerhaapt keng. Dach, ech hunn d'Staffelen alleguer. Ah, hues eng ganz hues de d'Kolle eng ganz Kollektioun oder hues d'Staffelen no no an no kaf? Jo, lauschter, ech hunn déi missen eenzel no an no kucken, also hunn ech se no an no kaf. Ah okay. Ah du hues deng all op Blu-ray gekuckt, ech hat gemengt du häss se vläit iergendwou. Nee, ech hu meng all op Blu-ray. Illegal gekuckt. Nee, tatsächlech net. Ja, dat wier meng eenzeg Optioun elo, ausser Blu-ray natierlech. Ech hunn se An drop hunn dunn. ech awer och kee Bock. Ech hunn se du wou se op Sky waren, also wou wou mer dann op Sky gekuckt hunn, hunn mer se do ëmmer all Kéiers wann eng nei Staffel koum. Ech mengen ab Staffel 4 hu mer se all Kéiers op Sky gekuckt. Okay. Ja, well dat illegal ëmmer kucken, éischtens illegal an zweetens mécht et einfach kee Bock. Dann hues de déi falsch Websäite. Ah, du muss, muss een awer opstoe fir, fir d'Episod ze wiesselen. Okay, no enger Stonn, mee. Wisou? Ah ja, dann hunn ech tatsächlech déi falsch, well ech hunn ech hunn ëmmer op enger gekuckt, do hunn ech tatsächlech ëmmer missen d'Episod wiesselen. Wann déi eng fäerdeg war, hunn ech missen déi nächst starten, dann hunn ech erëm d'Werbunge missen ewechklicken. Awer d'Reklammen! Ja. Na, hypothetesch gesinn, wat ee jo net, wat net ze empfeelen ass, léisst sech dat Ganzt downloaden. Ja. Da mëss de einfach en Dossier, da streams de däin däin Desktop-Bildschirm an auf geht's. Oder setz dat op en USB, extern Festplatt, wat och ëmmer. Mee de Problem ass, déi Downloads, dat sinn MOV-Dateien an domadder huet d'Playstation Problemer. An dowéinter geet am beschten, du streams einfach iwwert de Réseau däin Desktop-Bildschirm. Ja. Kéint natierlech och einfach Blu-ray kucken. Jo ok, mee wann s de awer esou eppes ewéi House of Dragon wëlls kucken. Ja, ah ja ok, dat ass och just, ja ok. Well mäi Problem mat Sky ass, éischtens fannen ech se ultra deier, zweetens hätt ech se gären op Englesch. Oh, op Sky kanns de net an am Original kucken, äh, also kanns just. Se kréien se just op Däitsch. Ech wollt och am Ufank hei Dahmer op, op Däitsch kucken, well ech geduecht hunn, okay, dat ass e Kriminalfall, dat ass jo, dat ass True Crime, dat ass jo egal, ob dat elo Däitsch oder Englesch Dat ass ni Ech hunn awer egal. Dat ass ni egal. Ja, voilà. Also Well wier dat egal elo eng wat s du richteg kucks. Doku, äh, da géif ech se wahrscheinlech op Däitsch kucken. Mee et ass jo mat Schauspiller, also et ass jo éischter Miniserie. Also. Egal Ech ginn alt erof. Egal wat gemaach gëtt, ëmmer am Original. Tschüss. Ciao Tina. Nee, Grand Tour kucken ech och op Däitsch. Synchroniséiert ass ëmmer verfälscht. Et gëtt näischt wou e Méiwäert an enger Synchronisatioun ass. Spongebob Episode. Ah, noch just eenzel Episoden. Benjamin. Nee, sorry, Méiwäert an synchroniséierten Filmer ass ni ginn. Ja mee geet den wann s du elo ee kucks wou s d'Sprooch guer net verstees, wat weess ech elo schwedesch Film. Wann ech en Anime kucken, da kucken ech en op Japanesch. Jo mee geet do dann net och den geet dann do net och e bëssen eppes verluer an de geschriwwenen Texter? Nee. Jo mee déi sinn dach och ni eent zu eent zu deem wat gesot Jo mee gëtt. dat ass jo egal, et geet jo awer dorëmser dat ze kucken esou wéi si sech dat geduet hunn wéi dat muss gekuckt ginn, dat heescht wéi et muss ausgeschwat ginn a wéi d'Schauspiller et Ah spillen. esou mengs de, jo ok. An d'selwecht hunn ech och en Haus des Geldes op komplett op Spuenesch gekuckt. Ok. Ja Squid Game hunn ech och op Koreanesch gekuckt, awer dat hat virun allem de Sënn well dat Däitscht net net ze kucke war. Voilà, hues de da esou vill verpasst well s de dat op Koreanesch gekuckt hues? Nee. Do gëtt et och, do gouf et och esou eng dänesch postapokalyptesch Serie, elo weess ech scho guer net méi, wéi se, huet se net Rain geheescht oder ech weess et net méi. Ja, ech weess, wat s mengs. Déi hunn ech och komplett op Dänesch gekuckt. Virun allem ganz däitlech mierkt een et, wa méi Sprooche gläichzäiteg musse benotzt ginn. Ja, ja. Zum Beispill, also e grousst Beispill doranner ass en Inglourious Basterds, wat wat de Sënn vun enger Synchro, also wou d'Synchronisatioun einfach de Sënn vun engem Film zerstéiert. Dass de Michael Fassbender dohinner sëtzt an du synchroniséiers deen op Däitsch an deen Typ seet op eemol, en hätt e komeschen Accent an du sees, wou huet deen dann en Accent? Huet dach iwwerhaapt keen Accent. Ja. Dee schwätzt dach ganz normal. Wann s de en awer dann op Englesch kucks an du gesäis, dass du mierks, dass de Michael Fassbender zimmlech gutt Däitsch kann, awer trotzdem relativ komesch schwätzt, awer net typesch fir en Englänner. Ja, ja. Mécht dat ganz op eemol Sënn. Oh, ech brauch nach 4 Zeppelin-Trümmer. Am beschten war souwisou wéi de Christoph Waltz dann Italienesch geschwat huet. Dat war ee Grond firwat en déi Roll och krut. Ja. Ja. Ech kann mech grad net erënnern, dat den. Ah, dach, ja, okay. Well en sou vill Sprooche konnt, war ee Grond firwat en déi Roll krut. Franséisch, Däitsch, Italienesch. An Quasi offensichtlech och Lëtzebuerger. Englesch. Offensichtlech och Englesch. Jo, quasi Lëtzebuerger, bis op d'Italienescht. Naja, et ginn och genuch Lëtzebuerger, déi Italienesch kënnen. Oh, ja, Gi jo ja, elo- ja, ja, ja. Es, nee, ech soen, et gi jo genuch Lëtzebuerger mat, Lëtz, äh, mat po, äh, italienesche Wuerzelen. Sou kanns de mer jo mat all Natioun an all Sprooch kommen. Ja, awer grad Portugisen an Italiener sinn awer vill vertrueden hei. Dat gehéiert net zu eise Sproochen. Wat ass dat, wat ass dat elo fir eng Nee, Diskussioun? nee. Englesch, Däitsch, Franséisch a Lëtzebuergesch. Ech fannen, dat geet och duer. An, ja. Jo, geet och duer. Wat wëlls de dann nach léieren? An da soe mer, an da soe mer erëm, an da soe mer erëm, dass mer am PISA-Test esou schlecht sinn. Wéi kann dat dann nëmme sinn? Ech géing nach méi Fächer dra knallen. Ja. Also Nee, ich ech wollt hab nach Prof, deen Spuenesch sech doriwwer léieren, opgereegt anescht huet. nach. Ja, ja gutt. Déi gesot, ja, da so, da soen se erëm, Lëtzebuerg hätt esou, hätt esou schlecht am PISA-Test ofgeschnidden. Gesot, mir sinn och dat Land, wat einfach déi meeschten, déi, déi, déi meeschte Fächer am Test huet. Ech ka mech emol u mäin PISA-Test guer net méi erënneren. Nee, ech och net. Halte. Weess guer net méi wat do gefrot gouf. Ech weess awer, datt ech nach am Neie Lycée war. Ech hunn och nach e bëssen de Sall virun Ae wou ech e geschriwwen hunn. Ech ka mech awer net méi, näischt méi erënnere wat gefrot gouf. Do hunn der dach puer geschriwwen, also Ja, dat ja, heescht ja. puer, et huet een dach. Puer Deeg ass dat gaang, jo. Jo nee, ech mengen och dat war jo net een an der ganzer Schoulkarriär, dat waren der jo all puer Joer koum nach do een, nee? Ech mengen ech hat der nëmmen zwee gemaach. Ah kann och sinn dat der zwee waren, ech weess et net. Ech weess et war awer net nëmmen een deen ech hat. Ech mengen ech hat der zwee matgemaach, sinn mer awer méi sécher. Naja, frou dat ech aus Dat der net och Schoul nach eng eraus Kéier sinn. een an der Primärschoul, also fir mech. Ka sinn. Awer dat ass schonn zimmlech laang hier, da kann ich mich nicht mehr dran erinnern. Ja, bei mir ass d'Premièreschoul och scho laang hier. Tjo, bei dir nach e gudde Krack méi. E gudde Krack? Ja. Also bitte. Elo net vill méi. Naja, du kriss elo 31 Joer. Ja. Dat ass awer net, wéi wann ech der 41 géif kréien. Da géif ech soen, jo, dat ass e gudde Krack. Oh dach, dat ass e gudde Krack méi. Ah, ech hues Recht, ech hunn nach missen 5 Kilometer wäit an d'Schoul trëppelen. Mannst. Nee, dat gleewen ech der net. Kenns keen, deen dat ëmmer seet, ne? 10 Kilometer biergop mam Vëlo. Mäi Bop, deen huet ëmmer gesot, hien huet missen, hien huet missen vu Steebrécken bis op Beetebuerg mam Vëlo all Dag an d'Schoul fueren. Ech iwwerleeë grad, ob dat esou wäit ass. Oh, zitt sech. Ja, zitt sech. Du muss de ganzen, déi ganz Haaptstrooss do erof. Ja. Dat ass elo net aus der Welt, awer wann ech dat all Dag misst fueren, hätt ech awer och d'Flemm. Ja, bah, iergendwann bass de gewinnt, ne? Dann kënnt der dat net méi grad esou schlëmm vir. Bei Wind und Wetter. An dono, an de, an dann, wat war dat, zwee oder dräimol an der Woch an de Conservatoire. Wow. Äh, op, op Esch deemools wahrscheinlech. Ech mengen, ja. Deem, do awer da wahrscheinlech mam Bus. Nee, och mam Vëlo. Vun Schleebrécken op Esch um Vëlo? Ma ja, iwwer Schëffleng bass dach direkt an Esch. Wei, okay, dat zitt sech awer nach méi, fannen ech. Jo, Beetebuerg awer och. Ja ok, Beetebuerg ass nëmme riidaus, dowéinst kënnt mer dat elo e bësse méi méi einfach vir, e bësse méi kuerz vir. Bald sind alle tot. Kucke grad de Kapuzenwurm, deen huet 2016 fir PewDiePie geschafft. Do ass béides ongeféier eng hallef Stonn, seet mer Google Maps. Okay, naja. Mam Vëlo elo eng hallef Stonn? Jo. Ja, dat geet jo am Fong. Aner Leit gi jo eng hallef Stonn schaffen. Wéi, déi ginn eng hallef Stonn schaffen? Nee, fueren eng hallef Stonn fir schaffen ze goen, esou mengen ech. Oh, da fueren se awer, da fueren se awer net laang, hä? Fir eng hallef Stonn? Nee, nee, nee. Dat ass ze vill. Do ginn et awer nach Grenzgänger, déi fueren awer all Dag zwou Stonnen. Moment, zwou Stonnen dohin, zwou Stonnen zeréck? Jo. Ech hunn der kannt, déi sinn zwou Stonne gefuer. Sinn eis Paien da sou gutt, dat déi dat musse wa. Oh so, Dummtopf gëtt mer nach ugewisen op der Map. Wat ass dann do lass? Sou, ich bin jetzt raus hier. Okay, ma ech.